Los rau ib xyoo ntawd, tom qab thaum muab peb caug noj tag, ces Vaj Ncuab thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Tij laug, koj niam ntxawm wb los twb los mus nrog niam tij neb nyob tau ob peb lub xyoo no lawm. Yog li xyoo no koj niam ntxawm wb xav hais tias ntshe wb yuav tawm tsev mus nyob wb no. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais tias, Me kwv, peb los ob peb leeg xwb twb tsis coob pes tsawg thiab, yog niam ntxawm neb tsis tau maj los nrog niam tij wb nyob li xyoo puav tom ntej no neb muaj me tub me nyuam lawm, neb yuav mus nyob neb los mam li mus. Vaj Ncuab thiaj li rov hais tias, Tij laug, mas niam ntxawm wb twb yeej npaj tau tas lawm, hais tias wb twb nrog niam tij neb nyob ntev ntev lawm ces cia wb mus nyob wb, wb mus pib wb lub neej mus npaj liaj npaj teb, nyob tsam tsis ntev tom ntej no muaj me tub me nyuam tuaj, ces thiaj li yuav tsis nyuaj nyuaj thiaj li yuav tsis tau npaj lawm no. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm rov xav zoj ib nyuag pliag, nws thiaj li teb rau Vaj Ncuab hais tias, Me kwv, yog niam ntxawm neb ho xav tau li ko no los tsis ua li cas. Yog li seb neb ho yuav mus pib nyob rau hnub twg, ces hais tso kuv thiab koj niam tij nrog rau me tub thiab me nyab peb mam li mus pab koj. Ces lub sij hawm dhau los mus tau tsis pes tsawg hnub tom qab, Vaj Ncuab nrog rau tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb lawv thiaj li txawm mus txiav xyoob txiav ntoo los muab tau ib lub tsev rau Vaj Ncuab. Ces txij qhov ntawd los mus Vaj Ncuab thiab nws tus poj niam nkawd thiaj li tau tawm tsev los mus nyob nkawd lawm. Thaum no los tub ntsuag tsov thiaj li yuav tau tu liaj tu teb rau Vaj Ncuab nkawd thiab. Ces tub ntsuag tsov txawm tu tau ib daim teb nyob ze rau puag nram ib tug ntug dej loj rau Vaj Ncuab nkawd. Yog li xyoo ntawd nkawd thiaj li txawm mus pib ua daim teb ntawd. Ces twb mus ua daim teb ntawd txog rau lub caij ntuj nag thaum lub tsib rau hli uas ntuj twb los los nag ntawd lawm. Nyob los muaj ib hnub, ces Vaj Ncuab thiab nws tus poj niam nkawd txawm mus ua teb mus las nplej. Ces ua teb los mus nyuag tsam zoj xwb ces ntuj txawm los los nag tsis zoo ua teb. Ces nkawd thiaj li rov los mus nkaum rau nram tsev teb tos kom nag yau zog los puas yog nag tu tso mam li rov mus ua teb. Ces ua cas thaum Vaj Ncuab thiab nws tus poj niam nkawd los mus nkaum rau nram lub tsev teb mas lub tsev teb ntawd ces tsuas yog vov tau rau saud thiab ua lub me nyuam lawj txij hauv caug xwb, nyob rau plaub sab ntawd mas yeej tsis xov. Ces Vaj Ncuab txawm zaum rau ntawd ntsia ntsia los mus rau nram ntug dej no, ua cas Vaj Ncuab txawm pom ib qho dab tsi zoo li daj li daj li, pheej tshwm npluj npliv ib nyuag qho rau nram qab teb nrad tuaj. Vaj Ncuab thiaj li txawm xav tias, Ab, yog dab tsi ne? Thaum no Vaj Ncuab thiaj li ua twb zoo ntsia los mus ib nyuag pliag zoj no, ua cas txawm yog tib tug luj luaj nkaus dab taws tab tom nrog ib tug nab ntsuab luaj nkaus li ko txuas ntawd sib tog. Tus nab ntsuab ces tsis paub chev cees ua caj dab pluav txev, ib sij ib txaug los mus rau tus luj. Ces thaum tus nab ntsuab tib txaug tuaj mus ces pom tus luj tib plhaw sib siab rau saud rov qab poob nthav rau hauv. Yog li Vaj Ncuab thiaj li pom daj li daj li rau nrad tuaj. Ces Vaj Ncuab los txawm xav hais tias, Ab, tuaj ua teb no tsis muaj dab tsi noj thiab. Yog li cia kuv sim nqa hneev mus tua seb tua puas tau tus niag luj nrad coj los mus ib ntsis poj niam wb ua su seb. Ces Vaj Ncuab kuj nqa tau ib rab nyuag hneev taub tuaj rau ntawd thiab. Ces thaum no mas ntuj yeej tseem los los nag, Vaj Ncuab thiaj li txawm nqa hlo rab hneev sawv tsees mus. Vaj Ncuab tus poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, ntuj los nag npaum no koj yuav mus dab tsi na? Vaj Ncuab thiaj li hais tias, Koj niam, zoo li kuv pom ib niag luj nrog ib niag nab sib sib tog nyob rau nram qab teb nrad, es kuv sim mus tua seb tua puas tau ib ntsis coj los mus ci rau wb noj ua su. Ces Vaj Ncuab thiaj li tawm plaws tuaj mus, mas thaum tus luj thiab tus nab ntawd los mus sib tog lawm, ces txawm koj yuav mus ze npaum cas los tus luj yeej tsis khiav li, yeej tseem rau siab ntso nrog tus nab ntawd sib tog xwb. Ces thaum Vaj Ncuab twb nkag los mus tau ze tshuav muaj li ob dag deb ntawd lawm xwb, Vaj Ncuab thiaj li txawm nta hlo nws rab hneev nqa hlo rau, tsom qos qoos xuas tib hneev los mus teb tus luj ntawd taub hau, ua rau tus xib xub hneev tshab plaws rau sab tod. Tus luj thiaj li dhia tib plhaw sib siab rau saud poob nthav rov qab los mus rau hauv av, nti huam loj huam cees huaj cheej nthawv nthav. Thaum no ces tus nab saib zoj, ub, Vaj Ncuab tua raug tus niag luj ntawd lawm lauj. Ces tus nab txawm cia li nrov xuav nqis kiag rau nram ntug dej lawm. Vaj Ncuab kuj txawm tua tau niag luj ntawd coj los mus txog rau pem tsev no, ces ntuj los los nag tsis zoo ua teb thiab, Ces Vaj Ncuab thiaj li txawm muab niag luj ntawd coj los mus plhov muab tseev tau. Ces Vaj Ncuab cia li muab ci rau nkawd ob niam txiv noj ua su rau nram teb lawm. Twb los mus tau muaj li ntshe yuav yog peb los yog plaub hmo rau tom qab no, txawm nyob los muaj ib hmo ntawd ua cas Vaj Ncuab cia li ua npau suav pom muaj ib tug txiv neej txawv txawv tas zog tau kev ncaj qha los mus ntsib Vaj Ncuab. Txawm hais rau Vaj Ncuab hais tias, Ob, tus kwv tij uas koj tsaug ntau na. Yog hais tias hnub i ntawd tsis txhob muaj koj los mus pab kuv, mas tej zaum kuv yeej raug tus neeg phem ntawd ua phem rau kuv lawm. Yog li kuv saib los koj kuj yog ib tug neeg zoo thiab koj los mus pab tau kuv lawm, ces kuv tsis muaj dab tsi yuav muab rau koj, tiam sis kuv tshuav kuv ib hub nyiaj nyob rau puag tim qab tsuas tid, es kuv yuav muab kuv hub nyiaj ntawd rau koj, kom koj muaj chaw siv los koj thiaj li yuav tau mus khawb coj los mus siv na. Yog li ntawd cia kuv coj koj mus saib qhov chaw thiab mus xyuas kuv hub nyiaj ntawd. Ces thaum no tus kwv tij Hmoob txawv txawv ntawd txawm cia li coj Vaj Ncuab mus. Mas nyob tsis deb rau ntawm Vaj Ncuab lawv lub zos mus kwv yees thaj tsam li 30 nas this kev, ces txawm muaj ib zaj niag pob tsuas nyob rau puag tim ib sab roob tid. Ces Vaj Ncuab saib no ua cas tus kwv tij ntawd txawm cia li coj Vaj Ncuab ncaj nraim los mus rau tim phab pob tsuas tid. Los mus txog rau tid ces txawm coj Vaj Ncuab los mus rau pem lub qhov tsua. Txawm qhia rau Vaj Ncuab hais tias, Kuv hub nyiaj uas kuv yuav muab rau koj, ces nyob rau ntawm lub qhov tsua ntawd ntag. Thaum no Vaj Ncuab thiaj li saib kiag rau pem ib kis zeb no ua cas txawm muaj tib hub nyiaj. Hub nyiaj ntawd mas tsis yog cov hub me me ho yog cov hub loj uas koj ib puag twb tsis tag ntawd ntag. Txawm muaj ib hub nyiaj mas nco lawm dawb paug nyob rau pem xwb. Ces tus kwv tij txawv txawv ntawd thiaj li hais rau Vaj Ncuab hais tias, Kuv hub nyiaj ces yog hub ntawd ntag na, mas kuv twb coj koj tuaj saib thiab tuaj qhia qhov chaw rau koj lawm. Yog hais tias thaum twg koj muaj chaw siv los yog xav siv, ces koj kav tsij tuaj muab tuaj nqa mus rau koj siv ntag. Yog li kuv tsuas los mus hais li rau koj xwb, yog muaj sij hawm caij nyoog no wb mam li rov qab sib ntsib dua. Ces ua cas Vaj Ncuab txawm cia li hnov rheev los no yog nws ua dab ntub npau suav xwb, tab tom qaib qua zom zaws yuav pom kev ntawd. Tiam sis Vaj Ncuab tus dab ntub npau suav no mas nws yeej npau suav meej tseeb kawg nkaus, yeej nco tau txhua lo txhua yam uas nyob rau hauv nws tus dab ntub npau suav nws tau mus pom, thiab tus kwv tij Hmoob ntawd tau hais rau nws. Tiam sis lub caij ntawd los Vaj Ncuab nkawd cov teb fab fab ces yeej tseem niaj hnub mus las nplej rau nram teb, ces yeej tsis tau muaj sij hawm yuav mus xyuas rau puag tim lub qab tsuas tid seb ho puas muaj tseeb tiag li Vaj Ncuab tus dab ntub npau suav. Ces Vaj Ncuab twb los mus ua teb tau muaj li ntshe ib as thiv tom qab no mam li ua teb tag. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd kuj yog hais tias nyob tsev lawm thiab xwb tsis muaj dab tsi ua. Ces Vaj Ncuab thiaj li txawm rov qab xav txog nws tus dab ntub npau suav. Vaj Ncuab thiaj li txawm xav hais tias nyob los nyob thiab xwb, ces cia kuv lam sim mus rau puag tim lub niag qab tsuas tid seb ho puas yuav muaj dab tsi nyob rau tid ne. Ces hnub ntawd Vaj Ncuab thiaj li txawm nqa ib rab nyuag phom txhib ib rab riam tuaj mus rau puag tim lub qab tsuas tid lawm. Thaum Vaj Ncuab tuaj mus txog rau tid ces Vaj Ncuab kuj txawm xauj xauj ib qho dhau ib qho los mus txog rau pem lub qhov tsua uas Vaj Ncuab ua npau suav. Ces ua cas Vaj Ncuab los mus xauj kiag rau tim kis zeb uas nws ua npau suav mus pom ntawd no, txawm pom tib lub hub kheej lam nyob rau tid tiag. Tiam sis lub hub ntawd mas tau muab ib daim ntaub coj los mus khi zoo zoo rau saum lub ncauj lawm. Ces Vaj Ncuab thiaj li xav zoj hais tias lub hub no ces yog lub uas kuv ua npau suav lawm ntag lauj. Cia kuv sim los mus muab qhib saib seb puas muaj nyiaj nyob rau hauv. Ces ua cas thaum Vaj Ncuab txav los mus ze zog tab tom yuav cev tes los mus kov lub hub ntawd xwb ces cia li ua rau Vaj Ncuab ntshav ntswg ris sua no na. Nws hnov sov so rau ntawm nws qhov ntswg, nws cev tes los mus so zog, ces ua cas los ntshav liab ploog. Thaub zoj rov qab rau nram hav ces ntshav tu nrho lawm. Rov loo los mus ces rov qab ua rau ntshav ntswg ris sua. Ces ua rau Vaj Ncuab los mus tsis tau ti rau pem lub hub pem li lauj. Yeej mus pom lub hub pom qhov chaw lawm ntag, tiam sis ua cas mus muab tsis tau lub hub ntawd qhib saib li hais tias seb nyob rau hauv puas yog nyiaj los tsis yog nyiaj. Ces thaum no Vaj Ncuab ua li cas los ua tsis tau ces Vaj Ncuab thiaj li txawm rov qab los mus tsev. Vaj Ncuab thiaj li xav hais tias, Ab, ua cas txawv ua luaj. Tus kwv tij ntawd twb hais rau kuv hais tias hub nyiaj ntawd yog nws hub, thiab nws muab rau kuv lawm, no ua cas kuv ho txav tsis tau ti, txav mus tsis tau ze li ne? Ces Vaj Ncuab rov los mus txog tsev los mus xav xav ib tsam ces Vaj Ncuab thiaj li txawm xav hais tias, cia kuv sim mus tham los yog mus sab laj rau tij laug tub ntsuag tsov seb nws ho yuav hais li cas. Ces Vaj Ncuab thiaj li mus rau tom tub ntsuag tsov tsev mus piav li tej uas Vaj Ncuab tau npau suav thiab tau mus pom ntawd rau tub ntsuag tsov tag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, me kwv, yog muaj tseeb tiag li koj hais no, koj sim coj kuv nrog koj wb mus saib seb. Ces tub ntsuag tsov thiab Vaj Ncuab nkawd thiaj li rov loo los mus rau puag tim qab tsuas. Tiam sis ua cas thaum nkawd tuaj mus txog rau tid, ces saib rau pem kis zeb pem du lug xwb tsis pom muaj dab tsi li lawm. Vaj Ncuab thiaj li hais tias, tij laug, puag ta kuv tuaj mas hub nyiaj yeej nyob kiag rau ntawm kis zeb ko xwb ntag, ua cas tsam no ho tsis pom li lawm? Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus saib saib lub qab tsuas ntawd tag, tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, me kwv, tsis pom los tsis ua li cas, wb rov mus tsev, txog nram tsev muaj dab tsi kuv mam li hais rau koj. Ces Vaj Ncuab thiab tub ntsuag tsov nkawd thiaj li txawm rov los mus tsev lawm. Thaum rov los mus txog rau nrad ces tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Vaj Ncuab hais tias, me kwv, koj hub nyiaj ntawd mas yeej tseem nyob na, yeej tseem nyob tiam sis nws yog ib hub nyiaj uas muaj tswv lawm. Luag yeej hais tias luag muab rau koj tiag, tiam sis yog koj cia li yuav mus nqa dawb dawb do do li ntawd xwb mas yeej tsis tau. Mas kaj ntug tag kis koj npaj kom tau peb tug lau qaib, peb tug lau qaib ntawd mas yuav tsum yog cov lau qaib liab thiab ib liab ploog tuaj kaum taw ntse na. Npaj ib co nyiaj txiag xyab ntawv thiab tso kuv mam li nrog koj rov qab mus muab mas thiaj li yuav muab tau. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd ces Vaj Ncuab thiaj li tau los mus npaj li tub ntsuag tsov hais. Ces nkawd ob kwv tij thiab nrog rau Kob Lawj Xeeb, lawv thiaj li rov loo mus rau puag tim lub qab tsuas tid. Ua cas thaum tuaj mus txog rau tid ces txawm rov qab pom hub nyiaj lawm. Pom hub nyiaj ces yeej tseem nyob zoo zoo rau pem kis zeb, yeej tsis tau muaj leej twg los mus kov, tsis tau muaj leej twg los mus tshem li. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Vaj Ncuab thiab Kob Lawj Xeeb nkawd hais tias, neb tsis txhob rawm maj mus kov hub nyiaj ko li na. Tam sim no mas tseem kov tsis tau tau, cia kuv ua hauj lwm tas tso, yuav muab los mam li mus muab. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus pua kiag ib daim ntaub rau ntawm nws xub ntiag, los mus taws tswm ciab paj ntoos ncho pa lug rau ntawd, muab cov nyiaj txiag coj los mus tso kiag rau ntawd. Tub ntsuag tsov los mus txheev khawv koob xuj li hauj sam xuj ntag. Ces lub sij hawm ntawd no mas yog tub ntsuag tsov tseem tab tom los mus nrog tus kwv tij los yog nrog tus dab tus tswv ntawm cov nyiaj ntawd sib tham lawm no na. Tus dab los yog tus tswv ntawm cov nyiaj no, mas tiam tas los thaum uas nws tseem yog tus tswv ntawm cov nyiaj ntawd nws yeej yog neeg thiab. Tiam sis nyob rau tiam uas tub ntsuag tsov lawv ntawd ces nws tshais los mus yog ib tug dab zaj lawm. Yog li ntawd kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm tus dab zaj ntawd na. Nyob rau tiam tas los ces nws kuj yog ib tug tub hluas Hmoob nyob tsis deb rau ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos ntawd. Tiam ntawd mas tab tom yog cov neeg pib khiav Suav los mus nyob xwb. Ces tus kwv tij ntawd mas nws yeej muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij tib si, tiam sis nws yog leej tub ntxawg nrog niam thiab txiv nyob. Ces niam txiv los yeej muaj nyiaj heev, niam txiv thiaj li tseg tau hub nyiaj ntawd rau nws. Ces tom qab thaum niam txiv tuag tas ces nws kuj txawm mus yuav tau ib tug poj niam los. Ces ua neej los mus tau tsis pes tsawg lub xyoo kuj yog hais tias muaj ob tug me nyuam lawm, tiam sis tus poj niam tsis hlub nws li lauj. Tus poj niam cem cem nws tas zog ua hnub ua hmo cem nws, muab nws ntiab cuab dab cuab tsov ces ua rau nws tu tu siab tas zog. Ces nws tuaj mus liaj mus teb los yeej mus ib leeg, tus poj niam yeej tsis kam nrog nws tuaj mus, tsis kam mus pab nws li. Ces nws kho kho siab, nws thiaj li sawv seev tas zog, tuaj mus txog pem liaj pem teb los yeej tuaj mus hais kwv txhiaj kho siab zim, hais kwv txhiaj tu siab. Ces lub sij hawm nws tuaj mus sawv seev ntawd txawm pheej tab ua rau nws pom tej yam dab tsi txawv txawv, pom tej tsiaj nruab deg los yog pom nab tas li, thiab pheej tab ua dab ntub npau suav pom ib tug hluas nkauj mas los mus nrog nws nyob, los mus pab nws ua noj ua haus. Ces thaum no mas yog nws twb tuaj mus tham tau ib tug hluas nkauj zaj lawm. Tus hluas nkauj dab zaj ntawd ces twb los mus muab tau nws tus ntsuj lawm ntag. Ces haj yam ua rau nws kho siab lauj. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd nws thiaj li txawm xav hais tias, tshuav kuv hub nyiaj ntawd ntau heev, ces kuv poj niam tsis hlub kuv li, Tsis paub xyov kuv yuav nrog nws nyob txog hnub twg hmo twg, nyob tsam ib pliag kuv ho lam tuag mus lawm. Yog li ntawd cia kuv muab hub nyiaj ntawd nqa coj mus zais, txawm tseg nyob los ntshe kuv poj niam yuav muab siv ua dog ua dig xwb ces kuv ob tug me nyuam yeej yuav tsis tau. Ces cia kuv muab zais es yog kuv tuag mus ua dab ua ntxoog lawm los lwm hnub kuv ob tug me nyuam loj kuv mam li los mus nrhiav nkawd, mam li qhia nkawd tuaj muab. Ho tsis li ntawd los cia tiam tom ntej kuv mam li rov los mus muab coj los mus siv. Ces thaum tus txiv tsev ntawd xav tau li no ces nws thiaj li txawm muab nws hub nyiaj ntawd ris coj tuaj mus zais rau puag tim qab tsua, yeej tsis pub tus poj niam paub li. Los mus tau tsis pes tsawg lub hli tom qab ntxiv xwb ces nws txawm cia li tuag. Cia li tuag mus ua zaj, mus nrog tus hluas nkauj dab zaj ntawd nyob rau puag qab tiv txwv lawm. Yog li thaum tub ntsuag tsov los mus saib pom li ntawd tag, los yog tub ntsuag tsov ua khawv koob los mus lawm tib tsam ntev loo, ces tub ntsuag tsov mam li los mus hais rau Vaj Ncuab thiab Kob Lawj Xeeb nkawd hais tias, kuv twb mus ntsib nws, mus nrog nws sib tham tas lawm. Yog li neb cia li muab peb tug qaib ntawm ko tua, tsi kom tau peb tais ntshav, thiab muab cov nyiaj txiag xyab ntawv ntawm ko los mus so cov ntshav muab hlawv xa mus rau nws lawm xwb, mas nws thiaj li yuav pub peb nqa hub nyiaj no mus. Ces thaum tub ntsuag tsov hais li tag ces Vaj Ncuab thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li tau los mus li tub ntsuag tsov hais. Ces ua cas thaum ua li ntawd tag ces lawv txawm cia li mus kov tau hub nyiaj lawm tiag. Lawv los mus muab lub hub ntawd qhib no, yog tib hub nyiaj, tib co nyiaj choj zoo zoo nkauj dawb paug puv nkaus lub hub ntawd xwb, ib leeg ces twb diaj tsis ua zog. Thaum no ces lawv thiaj li muab cov nyiaj ntawd thau coj los mus ua peb pawg. Lawv thiaj li sib pab muab hub nyiaj ntawd es rov qab los rau puag tim zos tim no lawm. Ces twb dhau lub nyuag caij nyoog ntawd los mus tau ib ntu rau puag tom qab no, nyob los muaj ib hnub ntawd txawm muaj ob tug, ib tug no mas yog cov nplog qab teb, ho ib tug no mas yog cov qhab meem na. Tus nplog qab teb ntawd mas tib tug dub dub tawv do pliaj tsawv, nyaj yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 45 46 xyoo ntawd lawm. Tus nplog qab teb no mas coj rawv ib txoj saw, txoj saw ntawd mas dai nyuag mlom tooj mlom txhua, dai txhij dai txhua rau ntawm hnub caj dab tib ntwg rau ntawd, ces khuam ib lub hnab thoom ntoo lub kaus mom. Ho tus qhab meem no mas kuj yog ib tug tej zaum yuav muaj hnub nyoog li 40 tawm rau 50 xyoo ntawd thiab. Tus qhab meem no mas plaub hau ho ntev ntev rau puag nram xwb pwg, nws cov plaub hau ces muab pav rau nraum xwb qwb. Ho nws tej tes taw los mus rau ib ce ntawd mas muab nkaug txaij zoj txaij zees los yog muab xav lais txaij zoj txaij zees rau. Ces tus nplog qab teb thiab tus qhab meem no mas nkawd yeej ncig ib lub zos dhau ib lub zos tuaj rau puag nram qab teb nrad tuaj mus ti nkaus rau puag pem toj roob pem Hmoob tej zej zog. Qhov nkawd tuaj mus no mas yog nkawd txhob txwm tuaj mus ncig ib lub zos dhau ib lub zos mus noog seb leej twg puas muaj tej khoom qub qub, cov khoom zoo zoo ntawd, ces yog nkawd yuav yuav no na. Los yog hais tias nkawd ho muaj ib co tshiab tshiab zoo tib yam nkaus cov ntawd yuav coj los mus pauv thiab. Mas nyob li ntawm tus nplog qab teb thiab tus qhab meem no mas nkawd txawj txawj khawv koob yees siv tas zog. Ces thaum nkawd tuaj mus noog yog leej twg ho muaj tej khoom zoo uas nkawd xav tau ntawd muab los mus rau nkawd pom lawm ces nkawd yeej yuav nrhiav txhua txoj hauv kev los mus ua kom tau li ntag. Mas nkawd ces nkawd txawj txawj khawv koob yees siv ces tsuas yog lawv muab los mus rau nkawd saib, muab rau nkawd tuav xwb ces nkawd mus dhau lawm ces ib ntsis ces lawv tej khoom ntawd yeej tsis yog qhov qub li lawm. Tej txoj saw mlom zoo zoo, tej choj nyiaj zoo zoo, los ua cas ib pliag ces cia li yog tej pob zeb, yog tej nyuag hlau, tej nyuag tooj, tej nyuag txhuas dog dig lawm xwb no na. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces tus nplog qab teb thiab tus qhab meem no txawm ncig tuaj mus txog rau ntawm tub ntsuag tsov lawv zos. Lub sij hawm ntawd tab tom tav su. Ces thaum tuaj mus txog rau ntawd no mas tub ntsuag tsov lawv kuj mus liaj mus teb tas tsis nyob lawm. Ces ob tug no mas txawm nqa rawv ib lub raj xyoob rau ntawm tes ces tuaj mus txog rau hauv zos ces nkawd txawm tuaj mus khob lub raj xyoob ntawd tuaj mus qw. Ces thaum neeg tuaj coob ces nkawd thiaj li mam noog hais tias saib leej twg muaj tej khoom zoo li ntawd mas nkawd xav yuav. Mas txawm lawv tsis muag no los nkawd ho muaj cov tshiab yuav coj los mus pauv thiab. Ces nkawd txawm hais li no ces ib pliag ces cov pub thawj kuj tuaj coob coob ces cov pub thawj lawv kuj muaj tej mlom, muaj tej kaus npua teb lauj, muaj tej nyuag pov haum pob zeb lauj. Ces nkawd kuj muab nqi siab heev los puas yog nkawd kuj muab tej yam uas zoo tshaj ntawd yuav coj los mus pauv. Ces thaum no cov pub thawj lawv muaj tej yam khoom zoo li ntawd ces lawv thiaj li txawm muab los mus rau nkawd saib. Ces thaum nkawd saib mas nkawd yeej paub hais tias yog tej yam khoom zoo lawm, tiam sis nkawd tsis muaj nyiaj yuav yuav, nkawd xav tau dawb ces nkawd kuj txawm dag rau cov pub thawj ntawd hais tias, Ob, nej tej khoom no mas yog cov nyuag khoom dog dig xwb, nej cov khoom no mas tsis yog cov zoo. Yog li ntawd mas ntshe wb yuav tsis yuav na, thiab txawm wb muaj yam tshiab los wb yuav tsis kam muab pauv. Ces tus qhab meem thiab tus nplog qab teb los mus saib saib tag ces txawm muab cev rov qab rau lawv ces tus qhab meem thiab tus nplog qab teb txawm cia li dhau los mus lawm. Ua cas ib pliag zog cov pub thawj ntawd muab lawv tej khoom rov qab coj los mus saib no, ob, lawv tej khoom zoo zoo ces cia li rhais los mus yog tej nyuag hlau xeb xeb qub qub, rhais los mus yog tej nyuag tooj daj, muaj tej yam ces cia li rhais los mus yog pob zeb lawm xwb. Ces thaum no cov pub thawj thiaj li paub zoj hais tias yuav tsum yog tus nyuag nplog qab teb thiab tus qhab meem ntawd ua khawv koob los mus yees siv muab lawv cov khoom hloov tas lawm ntag. Ces thaum no kuj ua rau cov pub thawj tsis txaus siab lauj. Tus nplog qab teb thiab tus qhab meem ntawd nyuam qhuav dhau mus lawm ib nyuag pliag zog ntev los tsuas muaj li ib xuab moos ntawd xwb. Yog li thaum no cov pub thawj thiaj li sib sau tau muaj li xya yim leej, ces lawv thiaj li sam nees ntws raws qab na. Ces cov pub thawj raws qab mus lawm tib pliag zoj xwb txawm mus raws kiag tau tus qhab meem thiab tus nplog qab teb ntawd tiag lauj. Thaum no cov pub thawj npau taws thiab ces cov pub thawj los yeej nqa riam nqa phom. Cov pub thawj thiaj li txawm mus ua heev hlo rau tus qhab meem thiab tus nplog qab teb ntawd hais tias kom cia li muab lawv cov khoom rov qab los, yog tsis li ntawd ces cov pub thawj yuav muab nkawd tua xwb ntag. Ces ua cas thaum cov pub thawj ua hav heev ntawd cov pub thawj tsis nco qab saib. Cov pub thawj twb los mus ua hav heev rau ob niag ntawd, cov pub thawj mam li tig rov qab los mus saib no, ua cas lawv tej riam tej phom ces yog tog qws tog pas xwb. Thaum no ces yeej ua rau cov pub thawj mas ceeb tag. Xyov yog ua li cas li lauj, puag ta peb nqa tom tsev tuaj mas yeej yog riam yog phom tiag na, ua cas tam sim no ho zoo li no tas lawm. Ces cov pub thawj ntawd thiaj li ntho nkaus cov tog pas ntawd yuj tuaj mus rau ob tug uas yog tus nplog qab teb thiab tus qhab meem ntawd ntag. Tiam sis ua cas thaum lawv yuj lawv cov tog pas ntawd tuaj mus, ces tuaj mus txog ze rau ntawm tus nplog qab teb thiab tus qhab meem ntawd xwb, ces cov qws cov pas ntawd mas cia li poob nrov pij pauj rau ntawm nkawd xub ntiag tas li lawm, yeej tsis raug nkawd. Cov pub thawj thiaj li nqis hlo rau hauv av, ntho nkaus pob zeb txawb tuaj mus los, ua cas pob zeb tuaj mus txog ze xwb ces pob zeb cia li poob tas rau ntawm tus qhab meem thiab tus nplog qab teb xub ntiag li lawm. Thaum no cov pub thawj saib zoj ua tsis tau li cas tiam sis lawv coob tshaj, ces lawv thiaj li nkag hnav yuav los mus muab tus nplog qab teb thiab tus qhab meem ntaus. Tab sis ua cas lawv los mus ze xwb ces lawv mloog mas lawv hauv siab cev ceev tas zog ua tsis tau pa, ho zoo nkaus li yeej yuav ntog yuav vau li lawm ntag. Ces ua rau cov pub thawj yeej tsis muaj ib tug twg yuav txav tau ze, yuav txav tau ti tus qhab meem thiab tus nplog qab teb ntawd li. Ub, cov pub thawj paub zoj hais tias ob tug neeg no tsis yog neeg dog dig na, yog peb tseem mus ntxiv thiab ces yeej kawg tuag xwb ntag. Ces thaum no cov pub thawj thiaj li txawm hais rau tus qhab meem thiab tus nplog qab teb ntawd hais tias, neb heev kawg, tiam sis neb tsis txhob rawm maj zoo siab. Neb puas paub hais tias hauv peb zos no tseem muaj cov heev tshaj neb thiab? Peb ua tsis tau li cas rau neb los nws yeej yuav tsum ua tau li cas rau neb xwb. Ces thaum no cov pub thawj thiaj li nce hlo nees thiab tig loo rov qab los mus tsev lawm. Lawv los mus tos zoj tib tsam tav caij mus liaj mus teb neeg los zom zaws ntawd xwb, ces tub ntsuag tsov lawv cov kwv tij txiv tub kuj txawm mus teb los. Cov pub thawj thiaj li ncaj qha los mus thov tub ntsuag tsov lawv thiab hais tias, hnub no tub ntsuag tsov lawv tsis nyob mas tau muaj ob tug neeg, ib tug yog qhab meem, ib tug yog nplog qab teb, tuaj rau hauv lawv lub zos no mas ob tug neeg ntawd txawj khawv koob yees siv heev, tuaj muab lawv tej khoom zoo khoom muaj nqis hloov nqa mus tas li lawm. Mas lawv tau raws qab mus los, ob tug neeg ntawd muaj txuj heev, muaj tsab peev xwm muab lawv tej riam phom hloov yees siv ua toj khaub toj pas tas li lawm. Ho lawv txav mus ze los ua rau lawv hauv siab caj pas mas ceev npawv, tshuav los ntshav ntswg thiab xwb. Ces ua rau lawv yeej ua tsis tau li cas rau ob tug neeg ntawd li. Es thov kom tub ntsuag tsov pab raws qab mus muab ob tug neeg ntawd tua los yog ntes kom tau ob tug neeg ntawd, muab lawv tej khoom rov qab los mus rau lawv. Thaum no cov pub thawj kuj tuaj coob tuaj thov tub ntsuag tsov zom zaws, ces ua rau tub ntsuag tsov los kuj tsis pom qab yuav li cas, tsis pab los tsis tag. Cov neeg no kuj yog yus tej kwv tij neeg zej zog nyob rau hauv zej hauv zos thiab xwb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li tau lees lus rau cov pub thawj hais tias, yog li no cia tub ntsuag tsov mam li rov qab mus seb ho raws puas yuav tau. Tiam sis hmo ntawd los tsaus ntuj lawm thiab, ces cia kaj ntug rau tag kis tshiab tso tub ntsuag tsov mam li mus. Yog li ces los mus rau tag kis tshiab ntawd noj tshais tsuag tsuag tag, tub ntsuag tsov nrog rau Kob Lawj Xeeb nkawd ob txiv tub thiaj li sam nees ntws raws tus nplog qab teb thiab tus qhab meem tuaj mus lawm. Nkawd ob txiv tub tuaj mus lawm yuav luag muaj ib tav su ntawd mam li tuaj mus txog rau puag nraum ib lub me nyuam zos cos. Thaum tuaj mus txog rau hauv lub zos, txawm pom neeg coob coob nyob rau nram plawv zos tham ntshoo nrooj thiab vij vog rau nrad. Nkawd paub zoj lawm hais tias yuav tsum yog cov kwv tij cos ntawd los mus ntsauv tus qhab meem thiab tus nplog qab teb uas cov pub thawj hais xwb ntag. Nkawd thiaj li nqis kiag nkawd ob tug nees, ncaj qha los mus rau nram cov kwv tij cos coob coob nrad. Los mus txog ces pom cov kwv tij cos mas zaum thiab sawv vij vog ua voj voog, ncig tus qhab meem thiab tus nplog qab teb rau hauv plawv. Lub sij hawm ntawd tab tom tus nplog qab teb thiab tus qhab meem thau tau ib co saw uas yog cov saw nyiaj tseem tseem nyiaj ntag, coj los mus tso tib pawg rau ntawm ib lub rooj, seb cov cos ntawd ho puas pab nkawd yuav los yog hais tias cov cos ntawd ho muaj tej khoom tej qub txeeg qub teg qub qub tej yam khoom zoo, xav coj tuaj muag coj tuaj pauv nkawd tej khoom ntawd los yeej tau tib yam nkaus. Tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd los mus saib zoj ces nkawd paub hais tias ob tug no yog ob tug uas dag cov pub thawj lawm ntag. Thaum lub sij hawm no tab tom cov cos los mus khaws zom zaws, thiab cov cos cov uas ho muaj tej qub txeeg qub teg tej yam xav coj los mus muag rau nkawd los tab tom mus nqa tuaj zom zaws thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li cev hlo tes los mus xuas zoj hauv nws lub hnab, thau kiag tau ib lub me nyuam raj luaj nkaus ko txuas ntawd uas yog ntim tib raj cov txhuv nplaum dub rau hauv. Hais txog cov khawv koob yees siv ntawd mas muaj tsab peev xwm los mus npas thiab yees tau koj qhov muag. Tiam sis yog thaum koj muaj cov txhuv nplaum dub es koj muab cov txhuv nplaum dub ntawd coj los mus nphoo kiag rau lawm, ces yam ntawd txawm yuav yog dab tsi los nws yeej yuav rhais rov qab los mus zoo li qub no na. Yog li thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hliv kiag tau tib nphoo tes uas yog cov txhuv nplaum dub. Tub ntsuag tsov thiaj li txheev tsuj tsuaj tib zaj khawv koob tshuab tib pas foob rau. Tub ntsuag tsov thiaj li muab tes txhuv nplaum dub ntawd nphoo ywg laws los mus xwb, ua cas thaum no cov saw nyiaj uas cov cos tseem tab tom los mus saib los mus tuav zom zaws ntawd, ces cia li rhais kiag los mus yog tib co saw tooj daj, tib co saw qub qub twb tsis zoo yuav li lawm. Ob, thaum no ua rau cov cos ntawd mas ceeb zom zaws. Cov saw uas lawv tseem tuav rau ntawm tes ces lawv thiaj li muab pov rhees ua ntwb ntia rau hauv av thaub zom zaws qab. Ho cov saw uas nyob rau saum lub rooj los yog tib co saw tooj liab tooj daj qub qub lawm xwb. Yog li thaum no lawv saib no ua cas tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd twb tuaj txog thaum twg rau ntawd lawm, mas cov cos no los lawv yeej paub tub ntsuag tsov zoo zoo lawm thiab na. Ces thaum no ua rau tus nplog qab teb thiab tus qhab meem twb paub zoj hais tias yuav tsum yog tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd xwb ntag. Tus nplog qab teb thiab tus qhab meem los thiaj li sawv ncaj qha, rhais ruam sib nrhav los mus rau ntawm tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd hais tias, neb xav tau dab tsi tiag neb thiaj li tuaj li no rau wb? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, neb yeej paub zoo lawm hais tias wb tuaj no yog wb xav tau dab tsi. Kuv saib neb kuj tsis yog ob tug neeg dog dig thiab sav. Yog vim li cas neb thiaj li siv lub tswv yim qias neeg li no coj los mus huab noj huab haus? Neb xav hais tias ntshe neb muaj zoo txuj heev, es txawm neb ua li cas los yuav tsis muaj leej twg ua tau li cas rau neb no pob? Yog hais tias neb tsis xav muaj teeb meem, ces cia li muab cov khoom nag hmo neb tuaj dag ntawd rov qab los mus rau wb kom tas, thiab neb tuaj qhov twg tuaj cia li rov mus qhov ntawd. Yog tsis li, ces neb muaj taw tuaj neb yuav tsis muaj taw rov na. Thaum no tub ntsuag tsov yeej yog hais tias los mus hais hnyav kawg nkaus rau tus yawg thaub qhab meem thiab tus yawg thaub nplog qab teb ntawd. Nkawd saib zoj tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd ob txiv tub tag nrho xwb, Ces nkawd los yeej paub hais tias ob tug nyuag npom meub los yog ob tug nyuag Hmoob no yeej yuav tsis yog neeg dog dig, tiam sis tus Nplog qab teb thiab tus Khab Meem los yeej tsis tau muaj qhov yuav ceeb yuav ntshai tub ntsuag tsov nkawd li thiab. Tus Nplog qab teb thiab tus Khab Meem thiaj li txawm luag ob suab nrov nrov thiab hais tias, Neb xav hais tias neb tuaj tso kav thawj li ko rau wb, es ntshe wb yuav ntshai ntshai neb no pob? Yog hais tias wb ntshai tuag tiag, wb yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj txog rau ntawm no. Yog hais tias neb xav tau neb cov khoom rov qab ces kav tsij los mus nqa xwb, neb cov khoom nyob ntawm no. Tus Khab Meem thiaj li nqa hlo lub hnab tsa hlo rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov saib zoj, tsis tau, yuav tsum tau siv dag siv zog xwb mas thiaj li yuav tag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais kiag rau cov co hais tias, Nej sawv daws txav kom deb nawb, ob tug neeg no tsis yog neeg zoo. Thaum no tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li nam ntiag los mus. Tus Khab Meem thiaj li muab lub hnab tso plhuav rau saum rooj. Tus Khab Meem thiab tus Nplog qab teb thiaj li txav zog los mus rau pem tub ntsuag tsov. Ob tug no mas hais txog tes taw txuj ci nkawd tsis txawj pes tsawg, tiam sis hais txog khawv koob mas nkawd txawj heev. Nkawd ob sab tes xis ces yeej ntsaws rawv rau nkawd ob lub hnab thoom xwb ntag. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Kob Lawj Xeeb hais tias, Me tub, ceev faj na. Tub ntsuag tsov hais li tag nrho xwb ces ua cas txawm pom tus yawg thaub Nplog qab teb thau hlo tes hauv nws lub hnab los qhib plho sab tes xwb ces yog tib nkawg nyuj ciab. Tus yawg thaub Nplog qab teb no thiaj li tso plhuav nws txwm nyuj ciab ya nrov les tuaj rau tub ntsuag tsov nkawd. Ib tug ncaj qha los mus rau tub ntsuag tsov, ib tug ncaj qha los mus rau Kob Lawj Xeeb lawm. Txwm nyuj ciab no ya ceev heev li pom ntsais plias tod xwb ces twb los mus teb rau tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd hauv siab. Xa ua nws tub ntsuag tsov swb nrov zawg muaj ib dag deb rov qab rau tom qub qab, ho xa ua nws Kob Lawj Xeeb ces pov rhees lawm ntag. Kob Lawj Xeeb nws hnov mob nws hauv siab ncu nco, thiab muaj ceem npaum nkaus li yog leej twg xuas ib roob rauj rau. Thaum no Kob Lawj Xeeb mas nws ho txawj cov khawv koob hauj sam. Kob Lawj Xeeb thiaj li thau kiag tau ib daim ntaub dawb dawb tas zog hauv nws lub hnab los, muab nws sab tes coj los mus kos sau tsuj tsuaj tau peb tug ntawv rau ntawm daim ntaub ntawd xwb. Thaum no tus nyuj ciab ya plo rov qab los, Kob Lawj Xeeb tib nplawg daim ntaub ntawd los mus khwb nkaus tus nyuj ciab xwb ces xa ua nws tus nyuj ciab cia li tshee laim toom ntsoog mos nyoos rau hauv daim ntaub, poob zeeg ntshaws los mus rau hauv av li lawm ntag. Ho nyob li ntawm tub ntsuag tsov, thaum tus nyuj ciab ya plho los mus teb tub ntsuag tsov hauv siab mas yeej hnov mob ib teg thiab, ua rau tub ntsuag tsov lub tsho hauv ntawm hauv siab ntawd ces ntuag tag nrho. Tus nyuj ciab thiaj li ya plho rau puag tim ru tsev, yuj lias tiv rov qab los. Tiam sis tub ntsuag tsov mas nws ho txawj cov khawv koob no thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo nws lub txwm hauv lub hnab los yog tib nkawg nyuj ciab thiab ntag. Txheev tsuag tsuag khawv koob tshuab nrov plij plej rau qhib hlo lub txwm xwb ces nws txwm nyuj ciab twb ya ncaj qha los mus txais xa teb tus yawg thaub nplog qab teb tus nyuj ciab ntawd ces tawg tag nrho, nrov nphij nphaj tseem muaj ceem tshaj tua phom, ua nws tawm txim liab pes vog, poob nrov pij pauj rau ntawm tub ntsuag tsov xub ntiag. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li taw tes ntshis los mus rau tus nplog qab teb, ces tub ntsuag tsov txwm nyuj ciab thiaj li ya nrov les ncaj qha los mus xa teb teb tus nplog qab teb ntawd plab, ua nws tus nplog qab teb ntawd pov rhees ntshe yuav muaj ob dag deb rau tom qub qab, ntswj lees rau tod sawv tsis taus li lawm. Thaum no tus yawg Khab Meem saib zoj ub, ob tug nyuag txiv tub Hmoob no tsis yog neeg dog dig na. Tus yawg Khab Meem thiaj li tshawb tsuag tsuag hauv nws lub hnab thau kiag tau ob tug me nyuam moj zeej hauv los. Ces tus yawg Khab Meem thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, muab ob rab me nyuam koob los mus ntsia kiag rau ob tug me nyuam moj zeej ntawd tauj tag nrho xwb. Ua cas muaj ob tug kwv tij co nyob rau pem toj zog tseem ntsia ntsia tub ntsuag tsov lawv sib do rau nram no. Ob tug kwv tij co ntawd cia li raug kiag tus yawg Khab Meem ob tug dab, cia li ua rau ob tug kwv tij co ntawd ncab ncab ib ce tag nrho. Ces ob tug kwv tij co ntawd cia li ua ntsej muag hnyav zog, ua qhov muag hlaws hlo, dhia rhees pem los mus mos yos tub ntsuag tsov nkawd lawm. Thaum lub sij hawm no tus yawg Khab Meem saib zoj zoo hwv tsam lauj, Ces tus yawg Qhab Meem thiaj li ncaj qha los mus tsa kiag tus yawg thaub nplog qab teb, thiaj li muab tus yawg thaub nplog qab teb coj pus khiav kiag ua ntej lawm. Tub ntsuag tsov nkawd saib zoj ces ob kwv tij co ntawd mas txawv tas zog, nyooj laug lawm ho ntxi kaus nyas ua tes taw mas caws nkwb nkoos rau tub ntsuag tsov nkawd xwb ntag, ho dhia tej niag plhaw mas siab txij nkaus rau tsev. Thaum no tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li tig loo rau ob kwv tij co ntawd. Ob kwv tij co ntawd thiaj li dhia rhees siab siab pem los mus mos yos tub ntsuag tsov nkawd. Muaj ib tug dhia los mus rau Kob Lawj Xeeb ces Kob Lawj Xeeb thiaj li tib nchos npab nws lub qe lawj xeeb hlauv kiag los. Kob Lawj Xeeb thiaj li tib tswm nram no tuaj mus, Kob Lawj Xeeb lub nrig lawj xeeb thiaj li los mus teb tus kwv tij co ntawd hauv siab, ua nws tus kwv tij co ntawd thiaj li txham ua ntshav txaws lug liab vog rau ub rau no, pov rhees rov qab lawm, xav ces ntshe yuav tag li ntawd no. Ua cas sawv tsees tau los nchos nchos ib ce xwb ces rov qab dhia rhees tuaj lawm thiab, zoo nkaus li yeej tsis mob nws qhov twg li. Ho tus dhia rhees los mus rau tub ntsuag tsov, ces tub ntsuag tsov thiaj li tsa hlo nws ob sab tes los mus tsawv nkaus, ib sab tes tsawv nkaus tau ntsej tsho, ib sab tes tsawv nkaus tau lub duav ris. Tub ntsuag tsov thiaj li muab fiav si los mus ntsawm teb hmoob ib sab phab ntsa tsev, ua nws dhau dhuv rau hauv tsev, xav hais tias ntshe tus dab ntawd yuav khiav lawm no. Ua cas dhia rhees hauv tsev los mas tseem heev tshaj qub lawm thiab. Ub, thaum no tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd ntaus li cas los ob tug dab uas nyob rau hauv ob kwv tij co ntawd ob lub cev mas yeej tsis tawm li lauj. Tub ntsuag tsov paub hais tias ntaus heev tshaj no ces yuav ua rau ob kwv tij co ntawd kawg tuag xwb. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me tub, koj puas dim zis? Yog koj dim zis no cia li khiav khiav mus tso ib raj zis los rau kuv tam sim no. Tub ntsuag tsov thiaj li cev kiag tau lub raj rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li ncaj qha rau tom tog tsev tso kiag tau ib raj zis los. Kob Lawj Xeeb saib ces ob tug kwv tij co mas tseem dhia rhawv rhees los mus muab tub ntsuag tsov mos, muab tub ntsuag tsov dua mas ua rau tub ntsuag tsov tej ris tsho mas ntuag nrov tshij rhej li. Kob Lawj Xeeb thiaj li nqa kiag tau raj zis ntawd los muab cev kiag rau tub ntsuag tsov. Thaum no muaj ib tug kwv tij co ntawd thiaj li dhia rhees los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov muab raj zis ntawd los mus ywg laws xwb, ces zoo nkaus li cia li ua rau tus kwv tij co ntawd lub cev txhav tam sim, tseem nyob rau saum ib nta cia li poob nthav nrov poog rau av tshee tshee, tib pliag zoj xwb ces ua rau looj hlias tsis hnov li lawm. Muaj ib tug thiaj li dhia rhees sab nraud tuaj, tub ntsuag tsov thiaj li muab raj zis ntawd ywg laws los mus thiab. Thaum cov zis ntub kiag xwb ces cia li ua rau nws txhav nrees, poob nthav nrov poog rau ntawm tub ntsuag tsov xub ntiag, tshee tshee tib pliag zoj xwb ces tsis hnov li lawm thiab. Kob Lawj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv txiv, ob tug kwv tij no puas yuav li cas? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Nkawd tsis ua li cas, ib pliag tom ntej no xwb ces nkawd yeej feeb rov qab los lawm. Tsuag tsuag wb cia li raws qab mus raws seb tus yawg thaub Qhab Meem thiab tus yawg thaub Nplog qab teb ntawd dua twg lawm. Ces tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li ncaj qha raws qab los mus raws tus yawg thaub Qhab Meem thiab tus Nplog qab teb ntawd lawm. Thaum lub sij hawm tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd raws tus Nplog qab teb thiab tus Qhab Meem los mus txog ze rau puag nram Hmoob ib daim teb, daim teb ntawd nyuam qhuav hlawv tag tau muaj li plaub tsib hnub xwb. Thaum los mus txog ze rau pem luaj teb txawm hnov txiav nrov nruj nrawj rau tom ntug kev tuaj. Nkawd thiaj li tig los mus saib no yog ib tug txiv tsev Hmoob tab tom txiav txiav xyoob nyob rau tod. Tus txiv tsev Hmoob no yog ib tug kwv tij Hmoob Suav, nyuam qhuav khiav los mus nyob tau tsis ntev rau nram zos Hmoob ces nws txawm tuaj luaj tau daim teb ntawd. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tus kwv tij, koj nyob rau ntawm no koj puas pom muaj ob tug neeg khiav dhau no los mus rau nrad lawm? Tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li noog tub ntsuag tsov nkawd hais tias, Ob tug zoo li cas? Tub ntsuag tsov txawm piav tsuag tsuag tus Qhab Meem thiab tus Nplog qab teb ntawd rau tus kwv tij Hmoob Suav mloog tag. Nws thiaj li hais tias, Yog ob tug ko no mas puag ta kuv pom khiav ceev nrooj los mus rau nram kuv teb lawm, tsis paub xyov yog nkawd maj num dab tsi ua cas nkawd yuav khiav ceev ua luaj li. Uas yog li ntawd neb raws nkawd qab no muaj xwm txheej dab tsi? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ob tug ko mas yog ob tug neeg phem na. Nkawd tau los mus dag niam txiv kwv tij neej tsa tej nyiaj txiag, nkawd tau muab nqa khiav los mus lawm. Yog li wb thiaj li tau raws nkawd qab xwb. Thaum tus kwv tij Hmoob hnov dheev li ua rau nws poob siab nthav, vim yog hais tias nws tshuav nws pab niam tub tseem nyob rau nram teb tsis paub dab tsi. Nyob tsam ib pliag ob tug neeg phem ntawd ho lam los muaj phem rau lawm. Thaum no tus kwv tij Hmoob ntawd nrog rau tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb lawv thiaj li maj nroos los mus rau nram teb. Ua cas los mus txog rau nrad no raws nraim li tus kwv tij Hmoob ntawd txoj kev xav tiag lauj. Ob tug neeg phem uas yog tus Khab Mees thiab tus Nplog qab teb ntawd twb tau los mus muab tus kwv tij Hmoob ntawd poj niam me nyuam khi pav tas rau nram lub tsev teb lawm. Tiam sis ua cas thaum tub ntsuag tsov thiab nrog rau tus kwv tij Hmoob ntawd los mus txog, ces ho tsis pom ob tug neeg phem thiab tsis pom tus kwv tij Hmoob ntawd tus me tub yau uas muaj hnub nyoog thaj tsam li 6 lub xyoo ntawd lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiab tus kwv tij Hmoob ntawd lawv thiaj li los mus muab tus kwv tij Hmoob ntawd poj niam me nyuam daws tsuag tsuag tau. Tus txiv tsev thiaj li txawm hais tias, Koj niam, leej twg los mus ua phem li no rau nej thiab ua cas tsis pom kuv tus tub ntxawg lawm? Tus niam thiaj li tsa suab hlo quaj thiab hais tias, Koj txiv, tau muaj ob tug neeg txawv txawv. Lawv tsev Hmoob no mas yog cov Hmoob Suav nyuam qhuav khiav los mus tau tsis ntev xwb, ces lawv twb tsis paub hais tias ob tug los mus muab lawv khi ntawd yog Nplog thiab yog Khab Mees no na. Tus poj niam txawm cia li hais tias, Muaj ob tug neeg txawv txawv laus dua koj lawm, los txog rau ntawm no ces cia li xuas riam los mus khuj peb, muab peb ntes pav khi rau ntawm no tag, ces cia li muab koj tus tub ntxawg nqa nrog nkawd mus rau puag nram qab teb nrad lawm xwb, mas peb tsis paub xyov nkawd yog leej twg li. Thaum no ces tub ntsuag tsov nrog rau Kob Lwj Xeeb nkawd thiaj li tsis tos qeeb, nkawd thiaj li dhia ceev nrooj ua ntej rau puag nram qab teb lawm. Tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Yog li ntawd, koj nyob twj ywm ntawm no saib wb cov me nyuam na, kuv yuav raws qab mus pab wb tus me tub ntxawg, nyob tsam ib pliag ob tug neeg phem ntawd ua li cas rau lawm. Ces tus txiv tsev Hmoob ntawd thiaj li txawm khiav ncaj qha raws tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb nkawd qab lawm thiab. Lawv raws qab los mus lawm tib pliag zoj xwb ces kuj txawm los mus raws tau tus yawg thaub Nplog qab teb thiab tus yawg Khab Mees ntawd rau puag tim tog kev tim ib ntav toj. Yog nkawd muab tus kwv tij Hmoob ntawd tus me nyuam nqa los yog coj nrog nkawd los mus lawm ntag, vim nkawd yeej paub hais tias tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb nkawd yeej yuav tsis tso ob tug neeg phem ntawd tseg. Li cas los tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb nkawd yeej yuav tsum raws ob tug neeg phem ntawd qab los mus, ces nkawd thiaj li yuav nqa tus me nyuam ntawd nrog nkawd mus, txhawm rau qhov thaum tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb nkawd los mus raws tau, es ob tug neeg phem thiaj li yuav muaj tus me nyuam ntawd los mus tiv thaiv nkawd. Tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb nkawd thiaj li yuav tsis tau luag li cas rau ob tug neeg phem. Yog li thaum ob tug neeg phem saib zoj tub ntsuag tsov lawv los mus raws kiag tau ob tug neeg phem ntawd lawm lauj, nkawd paub hais tias nkawd txawm yuav khiav mus txuas ntxiv los yeej khiav tsis yeej tub ntsuag tsov lawv lawm. Ces nkawd thiaj li tig loo rov qab los mus rau tub ntsuag tsov lawv, muab tus me nyuam ntawd nqa hlo los mus rau ntawm xub ntiag, thau hlo ib rab chais los mus twb ntshis rau tus me nyuam ntawd caj dab, nthe nqho rau tub ntsuag tsov lawv hais tias, Nej cov nyuag ntawm ko tsis yeem los pem no na. Yog leej twg tseem txav taw los thiab ces wb yuav tua tus me nyuam no pov tseg ntag. Thaum no ces tus me nyuam ntawd yeej quaj laug lawm lawm xwb. Leej txiv nrog rau tub ntsuag tsov thiab Kob Lwj Xeeb lawv los yeej ntshai nyob tsam ib pliag ob tug neeg phem ntawd ho lam ua tiag, ces lawv los yeej tsis tau luag yuav los mus ze li lawm. Tsuas yog nyob deb deb nram no hais tuaj mus thiab hais tias, Yog neb tseem ua li cas rau tus me nyuam ko thiab ces neb yeej paub zoo lawm hais tias peb yuav ua li cas rau neb. Thaum no lawv thiaj li sib zam zoj tib nyuag pliag li ntawd ua cas ob tug neeg phem tsis nco qab saib, xyov Kob Lwj Xeeb nws twb ploj thiab pawv lub sij hawm twg lawm. Ob tug neeg phem ntawd txawm tig xam luj lees rau qab kev qaum kev rau tom qub qab los ua cas tsis pom Kob Lwj Xeeb li, yeej ua rau nkawd ceev faj kawg nkaus. Tiam sis ua cas tos nco xwb ces twb hnov mob tib teb rau ntawm tus neeg phem uas nws nqa tus me nyuam ntawd sab caj npab. Hnov mob tib teg ncu nco rau ntawd ces nws thiaj li tso plhuav tus me nyuam tseg. Ces Kob Lwj Xeeb twb los mus txais nkaus tus me nyuam tam sim lawm. Thaum no nkawd tig loo saib ces Kob Lwj Xeeb twb muab tus me nyuam nqa ib nyuag sa deb rau nram nkawd xub ntiag, nkawd mam li pom Kob Lwj Xeeb. Ob, nkawd paub zoj hais tias tsis tau lauj, nkawd txawm yuav khiav los yeej khiav tsis yeej tub ntsuag tsov lawm lawm. Ces tus qhab meem thiaj li tshawb zoj hauv nws lub hnab thau kiag tau ob daim ntaub dub hauv los. Tus qhab meem thiaj li tom kiag nws tus ntiv tes ua rau ntshav ri sua. Tus qhab meem thiaj li muab cov ntshav ntawd coj los sau tsuj tsuag rau ntawm daim ntaub dub, yog sau tus nplog lub npe thiab lub hnub nyoog rau ntawd. Thaum no tus qhab meem thiaj li txheev tsuj tsuag tib zaj khawv koob los mus tshuab tib pas foob kiag rau, muab daim ntaub dub ntawd los mus npuaj teb rau ntawm tus nplog taub pliaj xwb ces ua cas tus nplog txawm cia li tshee tshee li yuav ua neeb, ua tib tug qhov muag hlaws hlo plim pliaj ntus rau saum ntuj tag nrho. Ces tus nplog thiaj li rho hlo tau tib rab chais los, txawm cia li dhia rhees los mus rau nram tub ntsuag tsov thiab kob lawj xeeb nkawd lawm. Thaum no tus nplog ntawd mas txawj tes taw heev li lauj. Ces cia li los mus nrog tub ntsuag tsov thiab kob lawj xeeb nkawd sib ntaus nyob rau nrad li lawm. Tiam sis tub ntsuag tsov thiab kob lawj xeeb nkawd ob leeg, ces txawm tus nplog ntawd yuav txawj tes taw npaum cas los tus nplog ntawd ib leeg xwb thiaj li los mus ua tsis tau li cas rau tub ntsuag tsov thiab kob lawj xeeb nkawd. Lawv sib ntaus los mus tib pliag zoj, kob lawj xeeb thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb tswm tib teg tuaj mus teb tus nplog ntawd qia ntsej, ua nws ntshav si laws ntawm qhov ntsej los mus. Tus nplog ntawd thiaj li qaug pes coog los mus rau nram tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas tib ntaj tuaj teb tus nplog ntawd caj dab ua nws caj dab yuav luag tu. Tus nplog ntawd thiaj li vau hlo rau nram qab ke thiab tuag kiag rau nrad lawm. Ub, tus qhab meem saib zoj tub ntsuag tsov thiab kob lawj xeeb nkawd ob txiv tub no mas muaj zoo txuj heev tiag lauj. Thaum no ces cia li ua rau tus qhab meem ntawd tsis paub yuav li cas li lawm. Tub ntsuag tsov nkawd ncaj qha los mus txog, tub ntsuag tsov thiaj li twb ntshis ntaj rau tus qhab meem ntawd caj dab. Tus qhab meem ntawd txawm tshee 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 txhos caug ntua rau av thov lo lus, thov kom tub ntsuag tsov nkawd tseg nws txoj sia thiab lauj. Thaum no ces nws yeej nyo hau nris rau hauv av lawm, tub ntsuag tsov nkawd tsis nco qab ceev faj. Nkawd txawm ib nyuag txav los mus ze zog yuav los mus tshawb seb yog tus qhab meem ntawd muab cov pub thawj tej nyiaj txiag tej khoom muaj nqis cia rau qhov twg lawm. Tam sim ntawd tus qhab meem ntawd twb npaj tau ob rab chais tais rau ntawm nws qhov tso lawm. Thaum nws khoov nruj nris rau av ces tub ntsuag tsov nkawd txav los mus ze, nws thiaj li thau hlo tau ob rab chais ntawd los mus tib npuj rau tub ntsuag tsov nkawd plab no. Kuj zoo qhov hais tias nkawd ceev faj thiab nkawd los yeej nrawm tes nrawm taw. Tub ntsuag tsov thiaj li qaij hlo rau sab pem lawm. Rab chais los mus chwv npliag tub ntsuag tsov lub tsho xwb, Kob Lawj Xeeb los qaij hlo rau sab nrad lawm. Rab chais los mus chwv npliag Kob Lawj Xeeb lub tsho thiab xwb. Thaum no rau tub ntsuag tsov npau taws, tub ntsuag tsov thiaj li muab nws rab ntaj los mus tib suam teb ntawm tus qhab meem ntawd caj dab ua nws ti nkaus hauv paus txha. Tus qhab meem ntawd thiaj li pov rhees rau nram hav zog, ua rau ntshav txuas ntsos txuas ntsos tib pliag zoj xwb ces tus qhab meem ntawd cia li tuag kiag lawm thiab. Tub ntsuag tsov nkawd thiaj li mam los mus muab tus qhab meem thiab tus nplog qab teb ob lub hnab tshawb tsuj tsuag no. Cov pub thawj los yog cov co tej nyiaj txiag uas raug tus qhab meem thiab tus nplog qab teb ntawd ntxias thiab dag kuj nyob tag nrho rau hauv. Thaum no ces lawv thiaj li txawm muab niag nplog qab teb thiab niag qhab meem ntawd luaj zog ua qab ke luag lawm xwb. Lawv rov los mus txog rau tim teb, tus txiv tsev Hmoob Suav ntawd thiaj li txawm noog tub ntsuag tsov nkawd hais tias nkawd yog leej twg, ua cas nkawd ho yuav mus muaj txuj tag npaum ntawd, nws los kuj tsis tau keev pom dua thiab. Nkawd thiaj li qhia qhia nkawd ob tug kheej rau tus kwv tij Hmoob ntawd tag thiab noog hais tias nws yog leej twg thiab nws ho nyob rau qhov twg, cas tub ntsuag tsov los ho tsis tau keev pom nws dua thiab. Nws thiaj li qhia rau tub ntsuag tsov nkawd hais tias nws yog ib tug kwv tij Hmoob Suav, nyuam qhuav tsiv rau puag pem Suav teb los mus tau muaj li peb los yog plaub lub hlis ntawd xwb. Nws lub npe hu ua Txhiaj Ntsim no. Vim yog nws cov kwv tij tau los mus ua ntej rau sab Xov Tshoj no tas lawm, nws thiaj li tau los mus nrhiav nws cov kwv tij. Tiam sis los mus noog txog lub zos twg los yeej tsis muaj leej twg paub nws cov kwv tij li, mas tsis paub xyov nws cov kwv tij los mus rau sab Nyab Laj teb lawm los yog los mus rau sab Nplog teb no. Es nws los mus nrhiav nrhiav tsis tau lawm, nws thiaj li nyuam qhuav los mus nyob rau puag nram lub zos Hmoob nram ncov roob nrad xwb. Ces tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd ob txiv tub kuj txawm los mus nrog tus kwv tij Hmoob uas yog yawg Txhiaj Ntsim no tham tham ib nyuag tsam zog. Tub ntsuag tsov thiaj li qhia tub ntsuag tsov lub zos rau tag thiab hais tias, Tej thaum yog Xyeej thiab muaj sij hawm no kom tuaj saib tub ntsuag tsov rau puag pem zos Pub Thawj pem. Tub ntsuag tsov nyob ib nyuag qho tsis deb rau pem thiab xwb. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiab Kob Lawj Xeeb nkawd thiaj li mam rov los mus rau pem zos lawm. Yog li nyob li ntawm tus kwv tij Txhiaj Ntsim no, ces nws tsis muaj kwv tsis muaj tij lauj, lam los mus nyob dai Hmoob qab zej qab zog xwb. Yog li peb Hmoob mas muaj ib txhia kuj siab zoo thiab, tiam sis muaj ib txhia mas siab phem phem tas zog na. Nyias nyias plaub nyias ntug kawg nkaus, cov ntse mas yeej saib tsis taus cov ruam, cov kwv tij coob mas yeej saib tsis taus cov kwv tij tsawg li. Ces nyob rau nram Txhiaj Ntsim lawv lub zos txawm muaj ib cuab kwv tij. Cuab kwv tij no mas lawv yeej muaj coob ntshe yuav txog li 10 tawm leej. Ces thaum no lawv saib zoj Txhiaj Ntsim yog ib tug Hmoob los tshiab nyuam qhuav los mus nyob rau hauv lawv zos tsis muaj kwv tsis muaj tij, ces yeej ua rau lawv saib tsis tshua taus yawg. Yog li nyob los muaj ib hnub ntawd txawm muaj ob tug nyuag kwv tij nyob hauv Txhiaj Ntsim lawv zos mus laij rau puag tim hav zoov los txog rau tim toj kev, ces nkawd pheej sib tham sib tham taug kev los mus. Muaj ib tug thiaj li hais rau ib tug hais tias, ntu no mas txom nyem nyiaj siv heev li, tsis muaj nyiaj li lawm. Ces tus sab tod thiaj li teb hais tias, ob, txom nyem nyiaj siv xwb es koj tseem yuav txhawj thiab. Yog hais tias tsis muaj nyiaj siv ces seb koj puas li kuv hais xwb lawm as. Ces tus sab tom no thiaj li hais tias, seb koj muaj tswv yim li cas ces qhia xwb tiag. Tus sab tod thiaj li txawm rov hais tias, ua li no na, ob tug kwv tij ntawd mas nkawd muaj ib tug tij laug thiab, tiam sis yog cov tij laug kwv tij lawm. Tus tij laug ntawd lub npe hu ua Nom Zeb no. Thiaj li txawm hais tias ib pliag mus txog rau nram tij laug Nom Zeb tshav nyuj ces wb mus nkaum rau nram ntug tshav nyuj tos los mus ib tsam tsaus ntuj ces wb nyiag cab tij laug ob tug nyuj coj mus muag rau Nplog xwb tiag. Thaum no tus sab tom no thiaj li hais tias, ub, ua li ko mas tsis tau lauj. Nyiag tsis nyiag leej twg li, tseem rov mus nyiag tij laug Nom Zeb li thiab mas ib ntsis yawg paub ces wb kawg tuag xwb lawm as. Yawg sab tod thiaj li rov teb rau yawg tom no hais tias, koj yuav mus ntshai dab tsi na, kuv muaj zoo tswv yim lawm na. Yawg tom no thiaj li hais tias, ua yog li ntawd koj muaj zoo tswv yim no zoo li cas? Yawg sab tod thiaj li hais tias, wb nyiag tij laug ob tug nyuj ntawd cab coj mus muag rau Nplog ces tag kis wb los kom ntxov ntxov. Wb los mus txog rau nram qab zog ces rov los mus nyiag kiag tij laug ob tug nyuam npua coj los mus tso rau nram yawg Txhiaj Ntsim nkauj npua. Ces los mus qhia rau tij laug xwb los pob. Thaum no tij laug mus xyuas npua nyob rau nram yawg Txhiaj Ntsim nkuaj, mus saib rau pem tshav nyuj ploj thiab pawv lawm. Ces tij laug kawg muab lub txim no liam rau yawg Txhiaj Ntsim xwb, ces yeej tsis muaj leej twg paub tias yog wb li. Yawg sab tod txawm hais li ces yawg tom no thiaj li hais tias, ua li ko puas yuav zoo mas? Yawg sab tod hais tias, zoo xwb los mas, kuv hais li cas ces ua li ntawd. Yog li thaum no ob kwv tij ntawd thiaj li ncaj qha los mus txog rau nram nkawd tij laug lub tshav nyuj. Ces nkawd thiaj li los mus nkaum rau tom ntug tshav los mus nyob tsaus ntuj ib pliag. Ces nkawd thiaj li los mus ntes kiag tau tus tij laug ob tug nyuj. Cov nyuj los yeej tsheej seej nyob rau hauv las ceem xwb. Ces nkawd txiav kiag tau ob txoj hmab los mus khi kiag kub xwb ces cab mus twg ces nyuj mus ntawd li lawm. Yog li hmo ntawd ces ob tug kwv tij no thiaj li cab ob tug nyuj ntawd los mus txog rau puag nram Nplog zos. Twb tsaus ntuj los mus ib tag hmo lawm, los mus tsa tsa tau Nplog ces muab nyuj muag rau Nplog tas. Ces nkawd thiaj li rov los, los mus txog rau pem zos no tab tom qaib qua lawm, cov sawv ntxov ces pib sawv los mus tshais ntawd. Ces nkawd thiaj li ncaj qha los mus rau nram nkawd tij laug lub nkauj npua, los mus ntes kiag tau ob tug nyuam npua. Ob tug nyuam npua ntawd mas tab tom luaj li qaum caug koj ib sab tes nqa fiav sawv si na. Ces nkawd thiaj li txawm los mus ntes kiag tau ob tug nyuam npua ntawd muab pav qhov ncauj tib si, nyob tsam ib pliag ob tug nyuam npua ho lam quaj ces ua rau neeg zej zog hnov. Ces thaum no mas neeg twb pib sawv ua tshais zom zaws lawm ces yuav los mus rau pem plawv zos los nyob tsam ib pliag neeg ho pom ces nkawd thiaj li lug rau puag tom ntug zos los mus, rau qhov nkawd thiab tus yawg Txhiaj Ntsim ntawd mas ib leeg nyob ib sab zos lawm. Ces nkawd txawm los mus hla ob niam tub ntsuag lub tsev los yog hla pem qaum tsev. Ces tag kis ntawd leej niam mob mob plab tas zog ces leej niam txawm sawv los mus plob sab ces ua cas txawm los mus pom ob tug hluas. Ob tug hluas ntawd mas yeej tsis yog cov nyuam hluas na, yeej muaj poj niam muaj me nyuam tas lawm. Txawm cia li pom ob tug hluas ntawd nqa kiag tau ob tug nyuam npua fiav suj si los mus hla kiag ntawm nws qaum tsev lawm. Tus poj niam Hmoob no nyob tom tog tsev saib no, ob tug hluas ntawd yog cov tub hluas Hmoob nyob sab zos sab nraud sav. Ua cas nkawd ho nqa leej twg ob tug npua, yog nkawd mus nyiag los los yog leej twg li? Ces tus poj niam Hmoob no txawm ntsia ces pom nkawd nqa ncaj qha los mus rau pem yawg Txhiaj Ntsim qab tsib taug lawm ntag. Ces tus poj niam Hmoob no los yog ib niag poj ntsuam, tus txiv yeej tuag puag ntxov lawm ces tshuav nkawd ob niam tub ntsuag xwb, yog li nws pom los nws tsuas yog ntsia ntsia xwb, nws yeej tsis muaj cuab kav yuav hais li cas. Ces thaum ob tug kwv tij ntawd nqa ob tug npua los mus txog ntua rau pem yawg Txhiaj Ntsim lub nkuaj saib rau hauv, ces yawg Txhiaj Ntsim kuj muaj ib tug me nyuam nkauj npua nyob rau hauv thiab. Yawg los yog neeg los tshiab los lij xwb ces yawg nyuam qhuav los mus nyob ces txawm yuav tau ib niag nkauj npua coj los mus tu rau hauv. Ces ob tug kwv tij no thiaj li txawm muab ob tug ntawd coj los mus tso xyaw kiag Txhiaj Ntsim tus. Ces nkawd thiaj li mam khiav kiag rov qab los mus rau puag tom tsev lawm. Mas nkawd ob lub tsev los yeej nyob kiag ntawm nkawd tus tij laug uas nkawd mus nyiag npua ntawd qab tsib taug tsis deb thiab xwb na. Hais lus nrov pem tuaj ces nyob nram no yeej hnov, nyob nram no koj hais lus nrov los nyob pem yeej hnov. Ces ua cas los mus rau tag kis ntawd thaum pom kev dawb vog pom kev huv si ntawd xwb ces txawm hnov nkawd tus tij laug nthe nthe pem tsev tuaj hais tias, Ub, koj niam yog tsis pom wb ob tug npua lawm no mas tej zaum ntshe nag hmo ntawd muaj dab tsi los mus tom los ntshe yog neeg los mus nyiag lawm lauj. Txawm hnov ob niam txiv sib sib nthe li rau pem tsev tuaj. Ces ob tug kwv tij nram no mas nkawd muaj lub tswv yim phem ces nkawd yeej paub tias nkawd yuav ua li cas lawm. Ces thaum nkawd hnov li no ces nkawd thiaj li ncaj qha nram tsev no txhob txwm tuaj mus noog ntag. Tuaj mus txog ces thiaj li txawm tuaj mus noog hais tias, Tij laug, hnov niam tij neb sib sib nthe li ua yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Tus tij laug thiaj li hais tias, Twb yog ua cas tag kis no pom wb ob tug npua nyob nram nkuaj nrad lawm, es wb thiaj li tseem pheej sib nthe hais tias yog dab tsi los mus tom los yog neeg nyiag lawm na has. Ces thaum no ob tug kwv tij ntawd thiaj li dag kiag rau tus tij laug hais tias, Ub, tij laug, nag hmo wb mus zov mab rau puag pem roob pem ces lig lig lawm ces wb kuj pw rau pem, tag kis no wb mam sawv ntxov los. Ces tag kis no wb los mus mas yeej tseem ntxov ntxov tsis tau muaj leej twg sawv li. Wb los mus txog rau pem plawv zos pem no txawm pom yawg Txhiaj Ntsim, yawg Hmoob uas los mus nyob tshiab rau sab zos sab tod, nqa tau ob tug nyuam npua nram no los mus tiag. Mas wb tseem xav hais tias yog yawg mus yuav leej twg li npua los ua cas yawg yuav mus yuav ntxov tag npaum li ntawd no. Yog li tsis pom koj ob tug mas ntshe yog koj ob tug lawm lauj tij laug lauj. Thaum no ces kuj ua rau tus tij laug npau taws vog lawm ntag. Tus tij laug thiaj li hais tias, Puas muaj tseeb tiag li neb hais mas? Nkawd thiaj li hais tias, Muaj tseeb tseeb tiag lauj, yog wb tsis pom ces wb yeej tsis hais li. Ces thaum no tus tij laug thiaj li hais tias, Yog li ntawd no sim nrog kuv mus saib seb. Ces lawv thiaj li ncaj qha tuaj mus rau pem yawg Txhiaj Ntsim tsev. Ces nyob rau tag kis ntawd yawg Txhiaj Ntsim tus poj niam thiaj li txawm los mus saib rau nram nkauj npua no, Ub, ua cas nkawd muaj ib tug npua xwb, es leej twg ho muaj ob tug los mus nrog nkawd tus npua nyob rau hauv lawm thiab? Saib rau qhov twg tas los lub nkauj npua yeej tsis piam li. Ces thaum no tus poj niam thiaj li ncaj qha los mus hais rau Txhiaj Ntsim hais tias, Koj txiv, ua cas tag kis no es leej twg cia li lam muaj ob tug npua los mus nrog wb tus nyob rau hauv nkuaj lawm? Kuv xav hais tias ntshe nkag thiab txim qhov twg los mus no, kuv los mus xauj tag los yeej tsis muaj qhov yuav piam ntxim li yuav nkag tau los mus li. Es koj sim mus saib seb yog leej twg li. Ces tus txiv thiaj li nrog tus niam ncaj qha los mus xyuas no, Ub, muaj tseeb tiag li tus niam hais. Uas yog li no ob tug npua ntawd yog leej twg ob tug, ua cas cia li lam nqa los mus tso rau hauv nws lub nkuaj li? Ces thaum ob niam txiv tseem tab tom los mus saib saib thiab sib tham hais tias yog leej twg li no, ua cas txawm cia li pom ib co neeg li plaub tsib leeg ncaj nraim los mus rau tom nkawd, tom nkawd lub nkauj npua ntag. Cov neeg ntawd los mus txog ntua ces muaj ob yawg hluas thiaj li taw tes ntshis rau hauv hais tias, Ne tij laug, koj sim saib mas koj ob tug npua nyob rau hauv tiag. Thaum no tus tij laug los mus xauj zoj no, Ub, yog tiag lauj. Ces pab kwv tij no cia li ua heev hlo rau Txhiaj Ntsim nkawd ob niam txiv hais tias yeej yuav tsum yog Txhiaj Ntsim nkawd nyiag Nom Zeb ob tug npua los mus lawm xwb, mas Nom Zeb lawv tsis txaus siab rau Txhiaj Ntsim nkawd li ntag. Txhiaj Ntsim nkawd los thiaj li hais tias, Ub, wb los tsis paub li thiab, xyov yog ua cas tag kis no tuaj saib no cia li muaj ob tug npua nyob rau hauv no lawm xwb. Wb ob niam txiv tseem pheej tab sib tham hais tias yog leej twg li los yog leej twg nqa tuaj tso rau hauv no. Tiam sis thaum no ces Nom Zeb lawv tsis hais dab tsi ntau, lawv tsuas hais tias npua nyob hauv neb nkuaj lawm xwb ces yeej yuav tsum yog neb nyiag, tsis yog neb nyiag yuav ua cas los mus nyob tau rau hauv. Thaum no lawv kuj sib hais ob peb lo ntawd tsis sib haum. Ces Nom Zeb thiaj li hais tias tsis hais dab tsi ntau, peb mus rau pem tswv zos lawm na, muaj dab tsi neb mam li lawv qab tuaj rau pem. Yog li ces Nom Zeb thiab nws pab kwv tij ntawd thiaj li ncaj qha rau pem tus tswv zos tsev lawm. Lawv thiaj li tuaj mus tham tsuj tsuav tej teeb meem ntawd rau pem tag nrho. Ces twb tsis tau noj tshais na, txawm hais tias los mus noj tshais tas tso ib pliag tus tswv zos mam li tso neeg rov qab tuaj hu lawv mus sib tham. Ces thaum no lawv los mus twb tsis tau txog tsev ces ob yawg hluas los yog Nom Zeb ob tug kwv tij ntawd txawm hais rau Nom Zeb hais tias, Ub tij laug, wb yeej hnov lawv hais tias tus nyuag Hmoob los tshiab ntawd mas tub tub sab kawg nkaus li. Nws tsis yog nyiag qaib nyiag npua xwb, nws tseem nyiag nyuj nyiag twm tib si thiab no. Yog li hnub ib wb mus laij txog pem koj tshav nyuj pem pom yawg ncig ncig tuaj txog rau pem thiab lauj, koj tsis lam mus saib seb koj cov nyuj nyob puas txhij lawm. Nkawd tij laug thiaj li txawm hais tias, Hnub hmo kuv nyuam qhuav mus saib mas tseem nyob txhij thiab na. Tiam sis yog neb hais li ko no los cia ib pliag no noj tshais tsuag tsuag tas, mam li kom poj niam me nyuam mus xyuas seb ho puas nyob txhij. Ces lawv kuj sib tham li ntawd taug kev los mus tsev ces noj tshais tag, ces yawg thiaj li kom yawg poj niam mus xyuas rau pem tshav seb nyuj ho nyob puas txhij thiab. Ces ua cas poj niam mus xyuas no cia li ploj kiag ob tug heev nyuj uas tab tom nto nyuj ntawd lawm. Mus nrhiav txog qhov twg los yeej tsis pom li ntag, pom cov tas lawm los yeej tsis pom ob tug ntawd. Lawv twb mus nrhiav nrhiav ib tsam, hnub twb tawm tuaj siab neeg twb mus liaj mus teb tas ntawd lawm. Ces lawv mam li rov los txog tsev los qhia rau Nom Zeb hais tias, Ub, koj txiv lauj, ua cas peb mus nrhiav rau pem tshav tag los yeej tsis pom koj ob tug heev nyuj li, mas xyov yog nraim rau qhov twg lawm xwb los yog neeg nyiag lawm thiab lauj. Thaum no ces Nom Zeb thiaj li hais tsuag tsuag cov chaw uas nyuj nyob rau tus poj niam tag nrho hais tias, Nej twb nrhiav tej kuv hais no tas lawm los? Tus poj niam hais tias, Tej ko ces peb yeej nrhiav txhua nrho li lawm yeej tsis pom li ntag. Ces Nom Zeb thiaj li hais tias, Yog li ces yeej yuav tsum yog tus niag ntsej muag nyiag npua ntawd nyiag lawm thiab xwb ntag. Thaum no Nom Zeb thiaj li ncaj qha rov qab rau pem tus tswv zos. Tab tom tus tswv zos tso neeg mus raws tau cov kev txwj laus neeg tuaj txog es tseem yuav tso neeg tuaj mus raws Txhiaj Ntsim thiab Nom Zeb lawv tuaj sib hais xwb. Ces Nom Zeb twb rov mus foob kiag rau tus tswv zos hais tias, Ab, Txhiaj Ntsim nyiag nws ob tug nyuj lawm thiab ntag, ob tug nyuj ntawd mas hnub hmo Nom Zeb mus xauj tseem nyob, tiam sis kem nag hmo ib hnub los mus rau hmo no xwb ua cas tag kis no poj niam me nyuam mus xyuas ces cia li pawv kiag ob tug heev nyuj lawm thiab, mas yeej yuav tsum yog tus nyuag ntsej muag nyiag npua nrad nyiag lawm xwb ntag. Thaum no lauj, ces tsis yog teeb meem me ho yog teeb meem loj heev lawm lauj, pawv ob tug heev nyuj lawm thiab. Ces tus tswv zos thiaj li tso neeg mus raws kiag Txhiaj Ntsim tuaj txog, thiaj li muab sib tham tsuj tsuav. Ces thaum no Txhiaj Ntsim los Txhiaj Ntsim hais tias Txhiaj Ntsim tsis tau, ob tug nyuj ntawd mas yeej tsis paub li, nws yeej tsis tau mus txog dua rau pem Nom Zeb tshav, tsis paub xyov Nom Zeb lub tshav nyuj yog lub twg, yeej tsis tau pom dua Nom Zeb cov nyuj. Ho ob tug npua ntawd los Txhiaj Ntsim yeej tsis tau nyiag. Hmo no nws yeej pw nws ib hmos rau hauv tsev yeej tsis tawm mus qhov twg, ua cas tag kis no hnov poj niam hais li, mas tawm pem tsev tuaj saib rau nram nkuaj no cia li muaj ob tug npua nyob rau nrad lawm xwb, mas nws yeej tsis tau nyiag li. Tiam sis thaum no tswv zos thiab kev txwj laus neeg mloog Txhiaj Ntsim thiab Nom Zeb lawv cov nru lus tag, ces tus tswv zos thiab kev txwj laus neeg los yeej tuaj Nom Zeb tog lawm xwb, rau qhov tsis pom tes los npua yeej nyob rau nram Txhiaj Ntsim nkuaj lawm. Ces yuav tsum yog Txhiaj Ntsim xwb, yeej tsis lam muaj leej twg yuav ntes Nom Zeb ob tug npua coj mus tso rau nrad li. Ho nyob li ntawm ob tug nyuj los yeej yuav tsum yog Txhiaj Ntsim thiab xwb. Yog li ntawd ces cia muab Txhiaj Ntsim nplua coj los mus kho Nom Zeb nawb. Ub, thaum no ces Txhiaj Ntsim niaj neeg los tshiab los lig, tsis muaj kwv tsis muaj tij ces tsis muaj tus pab lauj. Luag tsoom hlob thiab cov coob hais li cas lawm ces koj txawm yuav hais los yeej hais tsis yeej ces Txhiaj Ntsim cia li quaj quaj xwb tsis paub yuav ua cas. Ces thaum lawv los mus sib tham rau hauv tus tswv zos tsev ces ob niam tub ntsuag ntawd mas kuj nyob ib nyuag qho tsis deb rau ntawm Txhiaj Ntsim tsev thiab xwb, nyob pem Txhiaj Ntsim tsev kuj ntsia ntsoov tuaj rau nram nkawd tsev. Nyob rau nram nkawd tsev kuj ntsia ntsoov tuaj rau pem txhiaj ntsim tsev ces nkawd los yeej pom. Tag kis no thaum tus tswv zos tso neeg tuaj hais txhiaj ntsim lawm thiab. Yog li ces ob niam tub ntsuag ntawd thiaj li txawm lawv qab tuaj rau pem tswv zos tsev seb yog muaj teeb meem dab tsi. Rau qhov tag kis no thaum ntxov ntxov uas leej niam sawv los mus plob sab ces nws yeej pom Nom Zeb ob tug kwv los yog ob tug tub hluas Hmoob ntawd nqa tau ob tug npua tuaj mus rau pem txhiaj ntsim tsev lawm. Yog li thaum ob niam tub ntsuag tuaj mus txog rau pem tswv zos tsev, ces hnov lawv sib tham rau hauv tsev tuaj ces Nom Zeb lawv yeej liam ntsees hais tias yog txhiaj ntsim nyiag Nom Zeb ob tug npua thiab ob tug nyuj lawm ntag. Yog li thaum no tus niam poj ntsuam ntawd thiaj li yog tib tug uas paub qhov tseeb xwb. Nws paub zoj hais tias ob tug npua tag kis no ob tug hluas ntawd nqa tuaj mus rau pem ces yog nqa tuaj mus tso rau hauv txhiaj ntsim lub nkuaj es kom lawv zoo iab liam tej plaub ntug no rau txhiaj ntsim xwb lauj. Ces lub sij hawm no mas nyob li ntawm tus tswv zos thiab kev txwj laus neeg ces lawv yeej tsis muaj dab tsi yuav hais lawm na. Lawv tus twg los yeej xav hais tias yuav tsum yog txhiaj ntsim yog tus nyiag lawm xwb. Yog li ces tus niam poj ntsuam ntawd nyob rau no hnov txhiaj ntsim quaj quaj hauv tsev tuaj ces nws thiaj li txawm nkag los mus. Tus tswv zos thiaj li hais rau tus niam poj ntsuam ntawd hais tias, Koj tuaj no yog muaj teeb meem dab tsi? Ces tus niam poj ntsuam ntawd thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis twb yog tag kis no kuv pom nej tuaj coj tus nus no tuaj rau pem nej tsev lawm, kuv thiaj li lawv qab tuaj seb nej tham dab tsi. Mas kuv hnov nej hais tias tus nus no yog tus nyiag Nom Zeb ob tug npua thiab ob tug nyuj lawm, tiam sis nej twb tsis paub qhov tseeb hais tias ob tug npua ntawd yog nws nyiag los tiag los yog muaj neeg nqa tuaj tso rau hauv xwb. Yog li ntshe qhov nej hais ntawd yuav tsis yog lawm pob. Thaum no ces Nom Zeb thiab nws cov kwv tij yeej tseem nyob tag nrho rau ntawd. Nom Zeb thiaj li taw tes ntshis rau tus niam poj ntsuam ntawd ua heev hlo thiab hais tias, Koj tus ntawm ko, koj twb tsis paub dab tsi, tsis txhob tuaj hais, nyob tsam ib pliag koj tau ib ceg thiab na. Ces nyob li ntawm tus tswv zos ntawd no mas nws yeej yog ib tug neeg ncaj ncees, nws coj plaub coj ntug los nws yeej coj ncaj ncees na, tsis yog hais tias leej twg kwv tij coob los yog nws kwv tij ces nws yuav tuaj lawv tog. Nws yeej saib xyuas kev ncaj ncees seb qhov twg yog, txawm ua li cas los mam li ua li ntawd thiab. Thaum no tus tswv zos thiaj li hais rau tus niam poj ntsuam ntawd hais tias, Yog ua li cas koj tuaj hais li ko? Tam sim no npua twb nyob rau hauv txhiaj ntsim nkuaj lawm, peb thiaj li hais tias yog txhiaj ntsim nyiag, los yog hais tias koj tseem pom tus nyiag ntawd tsis yog txhiaj ntsim thiab? Thaum no ces tus niam poj ntsuam thiaj li hais tias, Thawj tswv zos, kuv tsis paub hais tias xyov yog txhiaj ntsim nyiag los tsis yog nws nyiag, tiam sis cia kuv ho sim piav li qhov kuv pom ntawd rau sawv daws mloog tas es peb mam ho txiav txim seb yog li cas. Ces tus poj niam ntawd thiaj li tau piav li qhov tag kis no nws sawv los mus plob sab nws pom uas yog ob tug hluas ntawd nqa ob tug npua tuaj mus rau pem txhiaj ntsim tsev lawm. Ces thaum tus niam poj ntsuam ntawd nws piav li qhov nws pom ntawd rau sawv daws mloog tas, tus tswv zos thiaj li hais tias, Koj lam hais xwb los yog koj yeej pom tiag? Tus niam poj ntsuam thiaj li hais tias, Saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv tsis yog lam dag, kuv yeej pom kiag ntawm kuv ob lub qhov muag. Ob, thaum tus niam poj ntsuam tuaj hais li no ces ua rau ob tug hluas tid plhu dub tag li lawm lauj. Ces tus tswv zos thiaj li tig loo noog ob tug hluas tid hais tias, Ua yog li ntawd tus niam poj ntsuam hais li thiab, es neb ho hais tias neb pom txhiaj ntsim nyiag no neb pom tag kis no lub sij hawm twg thiab txhiaj ntsim nyiag qhov twg? Thaum no ces ob tug hluas tid ua ub av lawm xwb lauj, koj los koj hais tias kuv yog tus pom xwb, kuv los kuv hais tias koj yog tus pom xwb. Ces luag tswv zej tswv zos cov kev txwj laus neeg kev coj plaub coj ntug ntawd mas lawv yeej keev keev hais plaub hais ntug los mus lawm thiab lawv yeej yog neeg ntse. Ces thaum no lawv ntsia kiag xwb lawv yeej paub lawm hais tias tus niam poj ntsuam ntawd cov lus tej zaum yuav yog cov tseeb lawm. Ob tug hluas tid lam tuaj iab liam txhiaj ntsim xwb. Yog li ces thaum no lawv thiaj li tig loo zoj ob yawg hluas tid ces ob yawg los ntshai heev thiab. Thaum no lawv paub qhov tseeb lawm ces lawv tseev kom qhia thiab kom lees xwb ntag. Yog li ces ob yawg ua tsis tau li cas, ces ob yawg thiaj li tau lees. Ob yawg thiaj li tau lees hais tias ob tug npua ntawd los yog ob yawg nqa tuaj mus tso rau pem txhiaj ntsim lub nkuaj xwb, ho ob tug nyuj los ob yawg tau muab cab coj mus muag rau Nplog lawm thiab. Yog li thaum no ob yawg cov kwv tij los yeej tau chim siab rau ob yawg heev li. Ces thaum no tus tswv zos thiaj li tau muab ob yawg ntawd nplua nyiaj coj los kho txhiaj ntsim. thiab nplua nyiaj coj los mus kho Nom Zeb lawm. Ces ua rau ob yawg ntawd chim siab heev lauj, rov los mus txog tsev tsis zoo lub siab lub ntsws li, nyiaj txiag poob tag, me tsiaj me txhu muab coj mus muag coj los mus them nuj them nqi tag. Ces ua rau ob yawg npau taws heev. Yog li twb dhau los mus tau muaj ib tog hli tom qab no los yeej tseem tsis tau zoo ob yawg lub siab, yeej tseem chim siab rau ob niam tub ntsuag no ntawd heev li. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd ces ob yawg thiaj li txawm tuaj mus nyob rau puag pem kev tos, tos ob niam tub ntsuag no ntawd mus teb los tso, ob yawg yuav muab dov zog rau qab kev ua qab kev luag no. Ces ob yawg tos los mus tib tsam zoj tav caij neeg mus liaj mus teb los zom zaws ntawd xwb ces txawm pom ob niam tub ntsuag no los duj duam rau tom xub kev los ntag. Leej niam ces yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 30 tawm lub xyoo ntawd, ho tus tub mas tseem me me muaj hnub nyoog li 10 lub xyoo xwb na. Ces tus tub ua ntej ho tus niam lawv qab es ib kawg nra. Los mus txog rau ntawd ces thaum no ob yawg thiaj li tawm nplawg ntia rau pem ntug kev los, thiaj li txawm xuas qws nphawv nphoov los mus muab ob niam tub ntsuag no ntawd ntaus tib pliag zoj xwb ces ua rau ob niam tub ntsuag no ntawd nkawd los yog niag poj niam thiab niag me nyuam xwb, tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus tawm tsam nrog ob tug kwv tij ntawd. Ces ob niam tub ntsuag no ntawd taub hau tawg tas tes taw caj npab dam tag ces nkawd cia li tuag rau ntawm ntug kev ntawd li lawm. Thaum no ob tug kwv tij saib zoj ob niam tub ntsuag no tuag lawm lauj, ces nkawd thiaj li sib pab muab luaj zog mus ib nyuag qho deb rau puag nram qab ke, nyaj deb li ib lub ntsis ntoo rau nrad. Ces nyob rau nrad no mas yog ib co hav xyoob ko riam ntxhov ntxhov tas zog, ho nyob rau hauv av ces cov nplooj xyoob mas luam taw lawm. Ces nkawd muab luag coj mus khuam rau nraim lub hauv paus xyoob ces nkawd cia li xuas pas dig zog cov nplooj xyoob ntawd coj los mus npog kiag rau lawm xwb. Yog li ces twb dhau los mus tau muaj li peb plaub hnub rau tom qab no, ua cas txiaj ntsim nkawd nyob pem tsev no ntsia tuaj mus yeej tsis pom ob niam tub ntsuag no ntawd li lawm. Pom lub qhov rooj mas kaw nti tas li lawm xwb, ho qaib os tej mas tshaib tshaib tas zog. Qaib os tej ces los mus nyob nplawg ntia rau qab vaj tsib taug yeej tsis muaj dab tsi noj li lawm. Ces txiaj ntsim thiaj li txawm xav hais tias, Ab, ob niam tub ntsuag no no mus dab tsi tau ob peb hnub no lawm ua cas yeej tsis pom li? Cia kuv sim mus saib rau nram tsev seb. Txiaj ntsim thiaj li tuaj mus txog rau nram tsev ces lub qhov rooj mas yeej muab kaw ntom nti rau, muab ib txoj ncau coj los mus pav rau sab nraum no lawm. Mas lub sij hawm ntawd ces yeej tsis tau muaj nruas phoo na, koj yuav mus liaj mus teb ces lub qhov rooj ces muab kav theej muab ncau coj los mus pav khi rau xwb. Txiaj ntsim thiaj li los mus ncig zoj rau qab vaj tsib taug los qab vaj tsib taug nphob xuav. Paub zoj hais tias ob niam tub ntsuag no no mas xyov yog mus dab tsi tau peb plaub hnub no lawm na, yeej tsis tau los tsev li. Txiaj ntsim thiaj li los mus noog cov neeg zej zog nyob rau ib cheeb tsam ntawd hais tias lawv puas paub es ob niam tub no ua teb rau qhov twg, ua deb los ze, ua cas tau peb plaub hnub los no tsis pom nkawd li lawm, es yog nkawd mus pw rau tim teb lawm xwb los yog nkawd mus dab tsi lawm? Nkawd cov qaib os tshaib plab heev li tsis muaj leej twg pub. Ces neeg zej zog thiaj li hais rau Txiaj Ntsim hais tias, ob niam tub ntsuag no ko daim teb mas nyob rau tim taw roob tid xwb na, ib nyuag qho tsis deb mus ib pliag xwb ces txog lawm thiab. Yog li thaum no thiaj li ua rau Txiaj Ntsim paub zoj hais tias yog li ntawd ces yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim tsis zoo rau nkawd li lawm. Ces Txiaj Ntsim thiaj li noog noog tau ob niam tub ntsuag no no daim teb. Ces nyob los rau ib hnub ntawd ces Txiaj Ntsim thiaj li txawm txhob txwm mus nrhiav rau tim teb seb yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nkawd lawm. Ces Txiaj Ntsim twb mus txog rau tim teb mus ncig qab teb luaj teb tag, los daim teb mas yeej nphob los mus tau muaj li peb plaub hnub no tsis muaj leej twg tuaj ua lawm. Nrhiav rau tim teb tag tsis pom ces Txiaj Ntsim thiaj li maj mam taug kev los xam rau qab ke qaum kev, seb ho puas yuav muaj qhov txawv txav li cas. Ces thaum Txiaj Ntsim los mus txog rau nraum qhov uas ob niam tub ntsuag no los mus txog rau ntawd es raug ob tug kwv tij siab phem tos kev muab ntaus, ces Txiaj Ntsim saib rau pem qaum kev no ua cas txawm pom ib rab txuas poob rau pem. Nplooj xyoob nplooj ntoo twb poob los mus npog tas tshuav niag ko txuas lawm xwb. Txiaj Ntsim thiaj li khoov ntshis mus lauj kiag tau los no txawm yog rab txuas. Rab txuas ces twb pib xeb lawm. Ces ua cas tib lub sij hawm ntawd txawm cia li tuaj kiag ib seem cua nce toj nrad tuaj. Ces ua rau Txiaj Ntsim hnov tsw lwj ntxiag, Ob niam tub ntsuag no ua rau ob kwv tij siab phem muab ntaus ntawd ces nkawd twb tuag los mus tau peb plaub hnub no ces twb tsw tsw lwj tsam tsam tas zog lawm. Tab sis tej zaum thaum nws tuaj ntawd cua los mus tsis raws seem, cua ho mus nqis hav los yog mus tav toj lawm thiaj li ua rau nws tsis hnov xwb. Thaum no Txhiaj Ntsim hnov dheev ces nws ua tib zoo hnia ces yog tsw lwj thiab yog tsw rau nram qab ke tuaj ntag, ces twb ua rau nws lub siab poob nthav lawm na. Xav zoj hais tias, Ub, ua cas tsw lwj ua luaj rau nram qab ke tuaj? Ntshe nyob tsam ib pliag lawm yog ob niam tub ntsuag no ntawd ua li cas rau nrad lawm pob. Thaum no Txhiaj Ntsim thiaj li ua siab tawv qhawv ncaj qha los mus saib ntag. Ces Txhiaj Ntsim los mus ze zus tsw zus los mus ze zus tsw zus paub hais tias nyob rau nrad li lawm. Txhiaj Ntsim los mus thaj tsam li tib lub ntsis ntoo rau nram qab ke xwb ces ua cas txawm pom tib pawg nplooj qhuav nyob rau nram lub hauv paus xyoob, ho yoov mos ntsuab mas ya ntog nqeeg rau nrad. Lub cev ces nplooj qhuav los mus npog tas lawm, tiam sis ua tib zoo saib ces pom ob sab ko taw tshwm rau sab tod. Ob sab ko taw ntawd ces twb xiv xiab lwj lwj tsam tsam tas zog li lawm. Ces Txhiaj Ntsim paub zoj hais tias yuav tsum yog ob niam tub ntsuag no ntawd li lawm lauj. Thaum no ces nws ib leeg xwb nyob rau puag tim hav zoov ces nws los tsis tshua tau luag thiab nws thiaj li tig loo rov qab los mus txog ntua rau pem txoj kev xwb ces cia li tuam sa ntws los mus tsev li lawm. Los mus txog rau tim tsev ces Txhiaj Ntsim thiaj li mam los mus tham rau tus tswv zos. Ces tus tswv zos thiaj li mam coj neeg nrog Txhiaj Ntsim rov qab mus xyuas mus txog. Lawv muab cov nplooj xyoob ntawd dig tas saib no yog ob niam tub ntsuag no tiag, raug leej twg muab ntaus ua rau taub hau tawg tas. Thaum no ces lawv tsis paub yuav ua li cas lauj. Ob niam tub ntsuag no no los nyob rau tom zos nkawd yeej tsis muaj kwv tij tsis muaj neej tsa, ces coj mus rau tod los ntshe yeej tsis paub yuav ua dab ua qhua rau. Ces li cas los twb tuag lawm ces sawv daws sib pab khawb ob lub qhov rau ntawd tso muab faus rau ntawm ntav toj ntawd xwb. Tus tswv zos hais li ces sawv daws los kuj pom zoo. Ces lawv thiaj li khawb tau ob lub qhov rau ntawd ces cia li muab ob niam tub ntsuag no coj los faus rau ntawd lawm. Ces ob niam tub ntsuag no ntawd tuag los mus muaj li ib tog hli kiag thiab xwb na. Ub, thaum no ces ntshe nkawd tuag mus nkawd tsis txaus siab lauj. Nkawd thiaj li rov loo los mus coj ob kwv tij uas muab nkawd ntaus ntawd coj mus hais plaub. Ces ua cas nyob los muaj ib hnub ntawd, ces ob kwv tij ntawd muaj ib tug cia li mob nthawv nthav sawv ntxov xwb ces cia li tuag kiag lawm. Los mus tsaus ntuj kiag xwb ces ib tug mob nthawv nthav lawv twb npaj neeb npaj yaig tsis tau yeej, ces cia li tuag kiag lawm thiab. Ob tug kwv tij ntawd tuag sib lawg lias, ib tug tuag sawv ntxov ib tug tuag tsaus ntuj xwb ntag. Mas kuj tsis paub hais tias lub sij hawm lawv mus txog rau sab nruab yeeb ntawd ne, lawv ho mus sib hais mus sib tham lawv tej plaub tej ntug ntawd li cas lawm. Tiam sis mas ntshe ob niam tub ntsuag no ntawd nkawd ob leeg xwb tsis muaj leej twg, ces ntshe nkawd yuav hais tsis yeej ob kwv tij Hmoob siab phem, ces ntshe nkawd thiaj li rov los mus coj Txhiaj Ntsim lawm. Ua cas ob tug kwv tij ntawd tuag kiag mus tau peb hmo txwm nkaus. Uas nyob saum neej no ces lawv nyuam qhuav muab ob tug kwv tij ntawd ob lub cev coj mus faus kiag xwb, ces Txhiaj Ntsim txawm cia li pib mob nthawv nthav, ces Txhiaj Ntsim cia li txawm tuag kiag lawm thiab lauj. Txhiaj Ntsim tuag kiag li hnub no ces tag kis xwb ces ua cas tus tswv zos cia li mob nthawv nthav tuag kiag lawm thiab lauj. Ub, lawv plaub leeg ntawd ces cia li tuag sib lawj sib lia mus tag nrho li lawm. Mas qhov no ces yog ob niam tub ntsuag no los mus coj Txhiaj Ntsim thiab nrog rau tus tswv zos mus pab nkawd hais plaub lawm na. Yog li ces cov phooj ywg, cov fan, tsoom saib cov mloog cov raws raws thaum pib los mus txog rau thaum xaus, tub ntsuag tsov ntu no ces kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es sawv daws ho rub lub siab ntuj ntev tos saib nyob li ntu kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau hnub tom ntej no, saib ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas. Es vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li rov qab los mus sib ntsib rau hnub tom ntej dua. Muaj lus ua tsaug ntau.